Bwana Yesu, tunasema ni asanti kwa wema wako na fadhili zako Jehova. Muthamaki ni thengio Ngai tondu ndugomanagia andu aku tuhu Mwathani. Nitureta roho waku mutheru giikaro giki Jehova Ngai ithe witu. Tukwenda gutongorio ni muthamaki mucemanio Jehova Ngai etutite Jehova Ngai ithe witu. Muthamaki ni waigire revival koima Africa Jehova Ngai. Na nitukuonete Mwathani mahinda maya Jehova Ngai. Ni ugwika maundu mega na maundu manene giikaro giki Ngai. Andu ni mekuhona Mwathani Jesu. Ni ugutunyamarira Mwathani Jesu. Jehova Ngai we ni hinya wa mahinya na we ni ugi wa maugi Jehova. Ni muthamaki wa thamaki Jesu. Ni turaiga ndungata yaku Bishop Margaret guoko-ini gwaku muthamaki Jesu. Ni ukumuthira na njira nene Jehova Ngai ithe witu. Na ngumo na theci gucokerere Jehova. Muthamaki wa thamaki ona kuria warehouse ni ukuhuthira Apostle Kimani Jehova Ngai. Muthamaki riri ni ihinda ria Africa Mwathani Jehova Ngai ithe witu. Raba shantala bakuria. Jehova tawara mecemania no Ngai ithe witu. Muthamaki tuhurukie mirigo yothe miritu tukuite Jehova. Muthamaki aria na ithuĩ Jehova Ngai ithe witu. Ni turenda kuigua kuri we Mwathani. Ni turenda kwamukira kuma kuri we Jehova. Tawara kuma kiambiriria nginya muthia wa mucemanio uyu Jehova Ngai ithe witu. Muthamaki etana mucemanio uyu Jehova Ngai ithe witu. Muthamaki etana Jehova Ngai. We nduthutukanagia muthamaki wa thamaki. Urehe nginya thungu Ngai. Muthamaki tondu we no uhuthire o mundu wothe Jehova Ngai ithe witu. Ni ukuhuthira Margaret na njira nene Jehova Ngai ithe witu Mwathani. Ni turoiga ni thengio Mwathani. Ni turoiga ni thengio Jehova. Ni thengio Jehova. Ni ugucuka America mahinda maya Ngai. Ni ukuonania hinya waku Ngai mahinda maya muthamaki uritha. Ni ukuhora ngombo Jehova mahinda maya. Ni ukuhonokia andu aku Jehova Ngai. Andu ni mekuhona Mwathani. Itaigua ni cikuigua Jehova Ngai. Mwathani ni ona cionje ni iguthie na maguru muthamaki uritha. Jehova Ngai ni gwika maundu mega na maundu manene Jehova. Ni turoiga ni thengio Ngai. Jehova ni twakwira ni thengio. Ni thengio tondu ni wikite muthamaki wa thamaki. Jehova ni thengio Ngai. Ni twakoya mahoya maya twina witikio ni wa maigua thiini wa ritwa ria Jesu Kristo ni twahoya na gwitikia. Amen. Asante sana Pastor. Sasa ni wakati wa kusifu. Era uria muriganetie ni ihinda ria kugoca Ngai. Ni tondu Ngai uyu ni wagitigirithanio kinene na atuigite muoyo ihinda riri nigetha tumugoce. Koguo wethe space na ninguria praise and worship moke haha nigetha twambiririe kugoca. Hallelujah. Bwana asifiwe. Tugoce Mwathani. Ndambararia moko makwa ndagoca ritwa riaku mbere nduriri ciothe Ciathena niguo cigwe. wega na utugi waku uria ukinyagiria andu aku. Nindakugoca ni tondu we uri mwega. Nindakugoca Mwathani tondu niwe munyumbi. Ni uteithagia ngoro yakwa hindi iria gwetereire. Riria andu mandiganeirio koragwo hamwe naniĩ. Nindakugoca ni tondu we uri mwega. Rotierwo ni Iburahĩmu athure kuria kwenda. Agĩthurĩra cianda-inĩ kuria kwarĩ kwega. Iburahĩmu akĩambata agatũũra kĩrĩma-inĩ ũkĩmũrathima nĩ tondu we ũrĩ mwega. Nĩndakũgoca Mwathani tondu niwe mũnyũmbi. Nĩũteithagia ngoro yakwa hĩndĩ wetereire. Rĩrĩa andũ mandiganĩirio koragwo hamwe naniĩ. Nĩndakũgoca nĩ tondu we ũrĩ mwega. Na rĩrĩa rũgamĩte kĩgongona-inĩ kĩa ma. Na ruoro ingĩ ngoro
na maithori ma mwĩrĩ mwehererie kĩnyũrũri kĩa mũiru Ebenina nawe ũkĩmũhe mwana nĩ tondũ we ũrĩ mwega nĩndakũgoca Mwathani tondũ nĩwe mũnyũmbi ũteithagia ngoro yakwa hĩndĩ ĩrĩa etereire rĩrĩa andũ amatiganĩirio koragwo hamwe na niĩ nĩndakũgoca nĩ tondũ we ũrĩ mwega Jesu Jakubu ya nyina Misiri mehũri-inĩ matigacoke kũmuona tondũ nĩmamũthũire akinya kĩmũrathima tondũ nĩwamwendete kĩmũneneia nĩ tondũ we ũrĩ mwega nĩndakũgoca Mwathani tondũ nĩwe mũnyũmbi ũteithagia ngoro yakwa hĩndĩ ĩrĩa gwetereire rĩrĩa andũ matiganĩirio koragwo hamwe na niĩ nĩndakũgoca nĩ tondũ we ũrĩ wega ndaunjĩrio nĩ arĩa nyina Misiri merũru-inĩ matigacoke kũmuona tondũ nĩmamũthũire akinya kĩmũrathima tondũ nĩwamwendete ũkĩmũgĩria nĩ tondũ we ũrĩ mwega nĩndakũgoca Mwathani tondũ nĩwe mũnyũmbi ũteithagia ngoro yakwa hĩndĩ ĩrĩa wetereire rĩrĩa andũ matiganĩirio koragwo hamwe na niĩ nĩndakũgoca nĩ tondũ we ũrĩ mwega Sera sera Ngai sera tũrathime sera Ngai sera tũrathime sera sera Ngai sera tũrathime sera Ngai sera tũrathime sera kanitha-inĩ nĩtũgwetereire sera Ngai sera tũrathime sera sera Ngai sera tũrathime sera tũrathime sera kũrĩa athuri baba meke wega sera Ngai sera tũrathime sera kũrĩa atumia nĩguo marathime sera Ngai sera tũrathime sera kũrĩa anake baba marathime sera Ngai sera tũrathime sera kũrĩa airĩtu nĩguo meke wega sera Ngai sera tũrathime sera kanitha-inĩ nĩtũgwetereire sera Ngai sera tũrathime nikimaliza kazi nitavalishwa taji nikimaliza kazi nitavalishwa taji nikimaliza kazi nitavalishwa taji nikimaliza kazi nitavalishwa taji duwe kasamwedo tutavalishwa taji nikimaliza kazi nitavalishwa taji nikimaliza kazi nitavalishwa nikimaliza kazi nitavalishwa taji haleluya amen Bwana Yesu makofi tupie Bwana Yesu makofi Ngai ũyũ wa kĩroho ndĩmwendete Ngai ũyũ wa kĩroho ndĩmwendete Ngai ũyũ wa kĩroho ndĩmwendete eni ndĩmwendete Mwathani na ngoro yakwa aitha nĩkĩo ndĩramũinĩra nĩkũmwenda nĩkĩo ndĩramũinĩra nĩkũmwenda nĩkĩo ndĩramũinĩra nĩkũmwenda ndĩmwendete Mwathani na ngoro yakwa aitha Ngai ũyũ wanyendire ndĩmwendete Ngai ũyũ wanyendire ndĩmwendete Ngai ũyũ wanyendire ndĩmwendete ndĩmwendete Mwathani na ngoro yakwa aitha tũmũhe ngoro citũ nĩkũmwenda mũhe ngoro citũ nĩkũmwenda ngũmũhe ngoro yakwa nĩkũmwenda ndĩmwendete Mwathani na ngoro yakwa
Aza nekio ngumuturira nikumwenda Nekio ngumuturira nikumwenda Nekio ngumuturira nikumwenda Nimwendete Mwathani na ngoro yakwa ĩkamwenda Aya nekio ngumwambararia nikumwenda Nekio ngumwambararia nikumwenda Nekio ngumwambararia nikumwenda Eni ndimwendete Mwathani na ngoro yakwa ĩkamwenda ndakenire rĩrĩa manjĩrire ndakenire rĩrĩa manjĩrire ndakenire rĩrĩa manjĩrire nĩtũthiĩ nyũmba-inĩ baba nĩtũthiĩ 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 nyũmba-inĩ baba ndagocire rĩrĩa manjĩrire ndagocire rĩrĩa manjĩrire ndagocire rĩrĩa manjĩrire nĩtũthiĩ nyũmba-inĩ baba nĩtũthiĩ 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 nyũmba-inĩ ya baba kwĩna thayũ nyũmba-inĩ ya baba kwĩna thayũ nyũmba-inĩ ya baba kwĩna thayũ nyũmba-inĩ ya baba nĩtũthiĩ nyũmba-inĩ ya baba nĩtũthiĩ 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 nyũmba-inĩ ya baba kwĩna ũhonio nyũmba-inĩ ya baba kwĩna horia nyũmba-inĩ ya baba kwĩna ũhonio nyũmba-inĩ ya baba nĩtũthiĩ nyũmba-inĩ ya baba nyũmba-inĩ ya baba ngĩigua wega rĩrĩa manjĩrire ngĩigua wega rĩrĩa manjĩrire niĩ ngĩigua wega rĩrĩa manjĩrire baba nĩtũthiĩ nyũmba-inĩ ya baba nĩtũthiĩ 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 nyũmba-inĩ ya baba karumbetaga kahuho karumbetaga kahuho tũgĩtonya gĩkeno-inĩ gĩa ũthamaki wa Ithe witũ niĩ karumbetaga kahuho karumbetaga kahuho tũgĩtonya gĩkeno-inĩ gĩa ũthamaki wa Ithe witũ na ithuĩ nĩtũgetwo na marĩtwa nĩtũgetwo na marĩtwa tũgĩtonya gĩkeno-inĩ gĩa ũthamaki wa Ithe witũ na niĩ ngũria hihi gakorwo haĩ ngũria hihi gakorwo tũgĩtonya gĩkeno-inĩ ũthamaki wa Ithe witũ na ithuĩ tũgekĩrwo nguo njerũ tũgekĩrwo nguo njerũ tũgĩtonya gĩkeno-inĩ ũthamaki wa Ithe witũ na ithuĩ nĩtũgetagwo atoria nĩtũgetagwo atoria tũgĩtonya gĩkeno-inĩ
Goriai Gakaroha Goriai Gakaroha Togetanya Gekenaine Yauthamaki waithe Davito eni togakero atho bemetwe togakero Atho bemetwe togetanya gekenaine Yauthamaki waithe ene tokero urokai ene tokero urokai Togetanya gekenaine abage thamaki waithe Vito enine tokero urokai ene tokero Urokai Togetanya gekenaine Yauthamaki waithe witũ Jaba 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 ne Jesu Jaba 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 nĩ Jesũ jaba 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 ne Jesu Jaba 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 nĩ Jesũ ne tariria gĩkuũ tondũ nĩ jaba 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 nĩ Jesũ ne kĩatũkuĩrĩire tondũ nĩ jaba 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 nĩ Jesũ oye jaba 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 ne Jesu Jaba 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 nĩ Jesũ ne tariria gĩkuũ tondũ nĩ jaba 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 nĩ Jesũ jaba yahonokia jaba ne Jesu Jaba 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 nĩ Jesũ nie jaba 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 ne Jesu Jaba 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 nĩ Jesũ ne kĩatũhonagia tondũ nĩ jaba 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 nĩ Jesũ oye nĩ ataririe gĩkuũ tondũ nĩ jaba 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 nĩ Jesũ mwathiĩ jaba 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 nĩ Jesu Jaba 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 nĩ Jesũ mwathiĩ jaba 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 nĩ Jesu Jaba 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 nĩ Jesũ oye nĩ ataririe gĩkuũ tondũ nĩ jaba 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 nĩ Jesũ mwathiĩ jaba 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 nĩ Jesu Jaba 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 nĩ Jesũ jaba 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 nĩ Jesu Jaba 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 nĩ Jesũ no hallelujah no hallelujah no hallelujah kũu tũgacema no hallelujah no hallelujah no hallelujah kũu tũgacema no hallelujah no hallelujah No hallelujah kũu tũgacemania no hallelujah no hallelujah no hallelujah kũu tũgacemania tokaina na thiomi tokaina na thiomi Tũkaina na thiomi kũu tũgacemania tokaina na thiomi Tũkaina na thiomi tokaina na thiomi kũu tũgacemania no hallelujah no hallelujah No hallelujah kũu tũgacemania No hallelujah No hallelujah No hallelujah kũu tũgacemania nakwa gũtirĩ mũkũrũ gũtirĩ mũkũrũ Gũtirĩ mũkũrũ kũu tũgacemania Gũtirĩ mũkũrũ Gũtirĩ mũkũrũ Gũtirĩ mũkũrũ kũu tũgacemania nakwa no hallelujah no hallelujah No hallelujah
hallelujah. No hallelujah, kutoka shemania. No hallelujah, no hallelujah. Papa, no hallelujah, Kutoka shemania. Hey, no hallelujah, no hallelujah, no hallelujah, kutoka semania. No hallelujah, no hallelujah, no hallelujah, kutoka semania. no hallelujah, no hallelujah, no hallelujah, kutoka semania. Gotire maithori, gotire maithori, gotire maithori, kutoka semania. Gotire maithori, gotire maithori, gotire maithori, kutoka semania. Gotire merimo, gotire merimo, gotire merimo, kutoka semania. Gotire merimo, gotire merimo, gotire merimo, kutoka semania. No hallelujah, no hallelujah, No hallelujah, kutoka semania. no hallelujah, no hallelujah, no hallelujah, kutoka semania. Denario wana mweri hitire na utheri haria maragia na tonwa na ngoro-inĩ tiguo nĩkĩo gĩkeno kĩagaga nyũmba-inĩ ya Ngai na nĩ wanjĩkire wega wanyonia nĩ wega nĩ wega nĩ wega Mwathani nĩ wega makĩria owe waiyũrirwo nĩ thĩ na ndũgarũrũke nĩkĩo ũndirikanaga makĩriganĩra na nĩ wanjĩkire wega wanyonia mahoya nĩ wega nĩ wega nĩ wega Mwathani nĩ wega makĩria owe waiyũrirwo nĩ tha na ndũgarũrũke nĩkĩo ũndirikanaga makĩriganĩra na nĩ wanjĩkire wega wanyonia mahoya aingĩ moigaga nĩ agima no ti agima na nĩ mĩrimũ ya ngoro ĩrwarĩtwo nĩ aingĩ moigaga matirĩ na iheo icio nĩkĩ waheirwo nĩ Ngai rĩrĩa wetĩ athuri metagwo itugĩ matire maũndũ anake metagwo njamba nĩ ũndũ wa ũhoti airĩtu metagwo ikena makenagia Ngai na rĩrĩa maikarĩte thĩ ng'aragu-inĩ aingĩ marĩago hau thĩinĩ wa gĩkeno aingĩ manyuago thĩinĩ wa gĩkeno aingĩ makenago thĩinĩ wa gĩkeno na rĩrĩa maikarĩte thĩ ng'aragu-inĩ nĩ wega nĩ wega nĩ wega Mwathani nĩ wega makĩria owe waiyũrirwo nĩ tha
na ndũgarũrũke, nĩkĩo ũndirikanaga makĩriganĩra, na nĩwanjĩkire wega wanyonia mahoya. Nĩ wega, nĩ wega. Oh yes, enda mbele za Bwana mshukuru. Huyu Mungu alikufundisha maombi ni kwa sababu ni Mungu mkuu. Nĩ wega Ngai we watwanirie mahoya, ulitufundisha kuomba Mwokozi, na ndivyo unatukumbuka Bwana wa rehema. Waja mbele zako kukushukuru na kukuinua. Enda mbele za Bwana mshukuru. Alikufundisha kuomba huyu Mwokozi. Unapata chochote ni kwa sababu ni Mungu mwema. Ni asanti Bwana, tunakushukuru Bwana wa rehema. Tunasema hakuna mwingine kama wewe Mwokozi. Pokea sifa Mungu, ni kwa sababu umetenda mema. Umetufundisha mengi Mwokozi. Umetukumbuka siku ya leo Bwana. Twaja mbele zako kusema hakuna Mungu mwingine kama wewe. Pokea sifa Mwokozi. Pokea shukrani, ni kwa sababu wewe ni mwema. Tumeshuhudia wema wako Bwana. Tumeshuhudia ukuu wako Mwokozi. Oh rababa santa rikanta riba Isaya. Huria masai darikanti riba Isaya. Jehova riba santa ribo kanta riba Isaya. Newega Mesaya. Newega Gai. Abararia mwathani oyo nĩ tondũ nĩ mwega. Thiĩ mbere ya Ngai omwĩre nĩ mũtugi na nĩ mũigua-tha. Atũiguĩrĩire tha gwata ihinda rĩrĩ. Atũkinyĩrĩirie haha nĩ ũndũ wa tha ciake. Oh, thank you Messiah, we give you praise. Hakuna mwingine kama wewe Bwana. Hakuna mwingine kama wewe Mwokozi. Twaja mbele zako kukuabudu. Asanti Yesu, asanti Yesu, asanti Yesu, asanti. Toiga nĩ wega, toiga nĩ wega, toiga nĩ wega, toiga nĩ wega. Twakushukuru, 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 twakushukuru. Nĩ wega Ngai, nĩ wega Ngai, nĩ wega Ngai, nĩ wega Ngai. Twagũthathaya, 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 twagũthathaya. Wĩ mwĩhokeku, wĩ mwĩhokeku, wĩ mwĩhokeku. Thiĩ mbere ya Ngai ũcio mwĩre nĩ mwĩhokeku. Huyu Mungu ni mwaminifu. Twende mbele za Bwana tuseme ni mwaminifu. Umwaminifu Mwokozi, hakuna mwingine kama wewe. Oh Bwana, wewe ni mwaminifu. Tumekuja mbele zako siku ya leo kusema wewe ni mwaminifu. Mwokozi, tumeona uaminifu wako. Oh, tumeona ukuu wako. Tumeona Bwana na tumeshuhudia. Eke tuoka mbele yako Jehova. Gokwambararia muthamaki. Gogotea kĩgongona gĩtheru. Gokwĩra nĩ wega Jehova. Nĩ wega Ngai. Nĩ wega muthamaki. Pokea sifa zetu ni kwa sababu wewe ni mwema. Receive for the glory, my Father. Receive for the glory, Redeemer, because you are holy. You are holy. You are worthy. You are holy. You are holy. Thank you, Jesus.
cha kutumaini sina, ila damu yake Yesu. Sina wema wa kutosha, dhambi zangu kuziosha. Kwake Yesu, kwake Yesu mimi nasimama, oh, ndiye mwamba ni salama. Kwake Yesu, kwake Yesu mimi nasimama, oh, ndiye mwamba ni salama. Njia yangu iwe ndefu, yeye hunipa wokovu. Mawimbi yakinipiga, nguvu zake ndizo nanga. Kwake Yesu, kwake Yesu mimi nasimama, ndiye mwamba ni salama. Kwake Yesu, kwake Yesu, oh, nasimama, ndiye mwamba. Oh, kwako Yesu Mwokozi ndio tunataka kusimama. Enda mbele za Bwana, usimame mbele zake, ni kwa sababu anataka yule anasimama katika pengo, yule atasimama imara. Muahidi kwake ndio utasimama. Hakuna mahali pengine pa kusimama isipokuwa kwa huyu Yesu, ni kwa sababu ni mwema. Pokea sifa zetu Bwana. Tumesimama kwako hata siku ya leo. Tumesimama kwako Mwokozi. Wewe ni mwema. Wewe ni mwema Bwana. Wewe ni mwema. Thank you Father. Thank you Redeemer. Niene ngwenda ngayo menya gende naga monande heni tondo neoje kagawega kanyenda hingo irio syakwa iriadeaga mai maria nyuaga heni onangu syakwe umba syothe nowe uhea moyo na Aragada kamwe muthenya ona utuko ni umenyagirira wega ni maitho maku ni mabaraga kuri utheru na kuri ndinge hata gogoshokeria wega waku Mwathani Jesu noni daku haya tumage gwende muno na nguiguage wastahili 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 Mwokozi Yesu wastahili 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 Mwokozi twakuinua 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 Mwokozi Yesu twakuinua
twakuinua. Oh yes, tunakuinua Bwana ni kwa sababu wewe ni mwema. Tunakuinua wewe Mungu ni kwa sababu mwaminifu. Tunakuinua jioni ya leo ni kwa sababu hakuna mwingine wa kuinuliwa isipokuwa wewe Mwokozi. Netokwedaga yomenyaga netokenaga muno newe nemaweko mareo mutwe. Thank you Father, thank you Redeemer. We give you praise, oh my Father. Oh yes. You are worthy of all praise, Jehovah. You are worthy. You are worthy, my Father. You are worthy in our You are meeting. worthy, receive all the glory. Thank you, tonight, Jesus King Christ of all the Nazareth. glory. Because you are holy. You are Rekalalalala mighty. maganda. Ni asante Bwana, tunakushukuru. Thank you, Jesus. Tunasema hakuna mwingine kama wewe. There is no other God like you. Newega mwathani Rataramaganda. turirikana hwaine wa umuthi Yes, thengio ni gutwika wega Jehova Yes, tungikiuga ati atwi mbere yaku kigongona Tũgũthaithairie Ngai kwambararia nĩ ũndũ wa Tũkuoire mawega maku gĩkombe kĩa Ngai. ũhonokio. Oh Uge hallelujah nĩ wagĩrĩire Twagĩrĩra. Ngai. Oh, Tũkwambararia Father, ithe witũ tha mwega. ciaku, Tuge gũtirĩ Ngai ũngĩ ũhana you are tawe. mercies, Ewe Redeemer. mũtheru You are Ngai. mercies on our life. Thank you, Father. Netha ciaku, netha ciaku Ngai. Oh, we Thank have you, ourselves dear Lord. before you. Thank Because you, of your Jehovah. mercies, oh God, in We our life. worship you, God. Because of your mercies, oh Redeemer. Hallelujah, Shanda King of all the Ramaganda glory. Shalalala Burinayanda. We worship you, Tunasema God. wewe ni mwema. Wewe ni Hakuna Mungu. mwingine kama wewe. There is no other God like you. Mawe kama kuwe Ngai ni magegagia muno njĩra ciaku cia ũthingu na wĩhokeku mũingĩ ũnjĩkaga magega na ndũndĩhagio na kĩ nderirĩria gũgũtũkia hanane na we wĩ Ngai mahinda mothe ũguo nĩguo niĩ njũĩ wĩhitho wakwa mũrũmu nowe niĩ njũthĩrĩirie ndakũnengera ngoro ĩno ta igongona itheru nderire njetereire gatũrũme ka Ngai wĩ Ngai mahinda mothe noguo nĩguo niĩ njũĩ wĩhitho wakwa mũrũmu nowe niĩ njũthĩrĩirie ndakũnengera ngoro ĩno ta igongona itheru na nowe niĩ njetereire gatũrũme mũnengere ngoro ya ihinda-inĩ rĩrĩ nĩgetha arute wĩra thĩinĩ wake. Inengera Mwathani ngoro ya hwainĩ wa ũmothe nĩgetha arute wĩra ũrĩa arenda kũruta thĩinĩ wayo. Mũnengere nĩ tondũ nĩ yaku Jehova na ũkahota kũmĩthondeka. Twakũnengera ngoro ici, mpatie roho yako, fungua roho yako ili usikie neno lako. Mpatie roho yako ili anene na wewe siku ya leo. Usipitwe na jambo hata moja siku ya leo. Ni asante Bwana, ni asante Mwokozi. Tũtũrĩhagio nake Mwathani kĩrĩa gĩothe ũtũheaga Jehova. Gũtirĩ thogora tũrĩ twaruta Mwathani. Jehova, you are mighty. You are holy. Thank you. Thank you, dear Lord. Twakwambararia Ngai. We exhaust you, Yeterere Father. gũtũrathime
Tembea Bwana Say you are tukuone. holy. Tembea rohoni zetu, Ratala maganda. tumekufungulia Thank you, Mwokozi dear Lord. ili unene nasi. Shakala Bwana la wa mayunda. rehema, hakuna In mwingine the kama mighty wewe. name of Jesus. Twakupa sifa. Thank you for how holy you Ni are. kwa sababu wewe ni mwema. Thank you, dear Asante Lord. Bwana, tunakushukuru. Shandala Oh, maganda. hallelujah, King of all the glory. Bega yuri otaho Thank you, tago. Father. Sifu Bwana, Thank you, sifu dear Lord. Bwana ndai. Sifu Bwana, Sifu Bwana. daima. Sifu Bwana. Bwana, Moyo wangu. moyo wangu. Sifu Bwana. Moyo wangu daima. Tukuza Bwana, tukuza Bwana ndai. Tukuza Bwana, Tukuza Bwana. tukuza Bwana Daima. daima. Tukuza Bwana. Tukuza Bwana, Moyo wangu. moyo wangu. Tukuza Bwana. Moyo wangu daima. penda Bwana, Penda Bwana. daima. Penda Bwana, Penda Bwana. penda Bwana Daima. daima. Penda Bwana. Penda Bwana, Moyo wangu. wangu. Penda Bwana. Moyo wangu daima. Usichoke Daima. usichoke, Usichoke. usichoke Daima. daima. Usichoke. Usichoke Moyo wangu. Usichoke. Moyo wangu daima. abudu Bwana dai. Abudu Bwana, Abudu Bwana. abudu Bwana Daima. daima. Abudu Abudu Bwana. abudu Bwana, moyo wangu. Abudu Bwana. Moyo wangu daima. Inua Bwana dai. Inua Bwana, Inua Bwana. inua Bwana Daima. daima. Inua Bwana. Bwana, Moyo wangu. Inua Bwana. Moyo wangu daima. ishi ya Bwana dai. Ishi ya Bwana, Ishi ya Bwana. ishi ya Bwana Daima. daima. Ishi ya Bwana. ishi ya Bwana, Moyo wangu. moyo wa ishi ya Bwana. Moyo wangu. Oh yes Bwana, wewe ndiye tutaishia Mwokozi. Thank you, Jesus. Twaja mbele zako tumenyenyekea Bwana, Nataka kudumu kwako tukisema Mungu. hakuna Mungu mwingine kama Thank you, wewe. dear Lord. Tumeinua roho zetu Thank kwako you. Mwokozi, ili uzitumie siku ya leo Bwana, Yes, my Lord. ili ututayarishe Bwana kwa sababu ya ufalme wako. Oh, yes. Ututayarishe Bwana ni kwa sababu unataka kututengeneza. Tutengeneze Na Baba. ndiposa twaja mbele zako Bwana jioni ya leo, tukiwa na matarajio makuu Bwana wa rehema, tukiwa na tarajio kutoka kwako, lakini sio kwa mtu. Yes. Jioni ya leo nena nasi Bwana, Nena nasi. nena nasi Mwokozi, Mfalme wa wafalme. tembea unene nasi Bwana, Uje Baba. tukomboe jioni ya leo. My Lord. Kule tumelemewa tukoboe Bwana, Tukomboe Mungu. tuinue Mwokozi, Uwe Mungu tunataka wetu. kuinuliwa Lebo ni kwa kina. sababu wewe ni mwema. Oh, yes. Anza pamoja nasi na umalizie nasi, Yes, my Lord. ni kwa sababu wewe ni mkuu.
na ni katika jina la Yesu tumeomba na hata kuamini. Amen. Thank you, dear Lord. Pigie huyu Yesu makofi, shangwe na vigelegele kwa Mwokozi. Haleluya, haleluya, haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Tupigie praise and worship makofi wakienda kuketi. Haleluya. Haleluya. Amen. Tunaweza keti katika uwepo wa Bwana na tunashukuru Mungu kwa sababu ya hicho kipindi cha kumsifu. Tutapata nafasi ingine ya kumsifu. Lakini kwa wakati huu ningetaka kwanza kutabua wageni ambao wamekuja kwa hii kongamano kwa mara ya kwanza. Si wale walikuwa jana. Mwenye amekuja kwa hii kongamano mara ya kwanza kuinua mkono na kusalimia watu. Sio wageni wale wametoka Kenya. Mwenye ameingia kongamano hili leo mara ya kwanza. Wageni wa Kenya nitawapatia. Mikono iko wapi? We thank God for you. Karibuni sana. Tulibarikiwa sana jana na tunatumainia ya kwamba mtabarikiwa pamoja nasi leo. Kuna wageni walitoka Kenya na hawakupata nafasi ya kuja jana. Mwenye ametoka Kenya kwa sababu ya hili kongamano na hakukuwa hapa jana. Kuna yeyote? Mugeni urokire ni undu wa conference na darari guku ira oe guoko na iguru na arugame nigetha tumuhe kamweke. Haya. Twina ageni moimite Kenya no mothe ndikumahe ihinda ria kwaria no nigwenda marugame nigetha mawave andu so that we can believe that God is able to do more than we expect. Hata kama ulipatia mtu kadi na hakukuja, ni vizuri tushukuru Mungu kwa wale waliweza kukuja. Twiragwo atiriri, kenera kirathimo giakwa nigetha nake Ngai akurathime. Amen. Aria mokite kuma Kenya, wale wamekuja kutoka Kenya kwa sababu ya hili kongamano, tusimame tupunge mkono. Hallelujah. Hallelujah. That is what the Lord has done. Look what the Lord has done. Look what the Lord has done. He healed my body. Look what the Lord has done. That is the main point. That this is what the Lord has done for us. Bwana Yesu asifiwe. Kwa wakati huu ningetaka tupatie waibaji ambao wako katika kongamano hili. Tukianza na celeb mmoja wa hili kanisa ambaye she's in the house, Pauline. And then I think I saw Teresa. You'll be next. I'm not sure whether Rehab is around. Kuna muibaji mwingine ambaye ako katika kongamano hili. Nimetaja Pauline na Teresa. Kuna muibaji mwingine? All right. Haya. Pauline akimaliza na Teresa, Brother Igogo kwa ufupi atatupatia wimbo mmoja. Yesu asifiwe kanisa. Bwana asifiwe. Amen. Nimukenete? Mmefurahi jioni ya leo? Kwa majina ni Pauline Mwangi, nimeokoka na mpenda Yesu. Waini wa muthe ndiraigua kumukenera Ngai ucio ni tondu wa kiheo kiria ahetio muthe kia muoyo. Mwathani agocwo. Ngiririkana aria thaa ici makomete nginya itanda-ini matiremenya aria tutinda tukigarura. Githi toega gukorwo wirugamite na maguru maku. Mwathani agocwo. Rimwe ndimeroragira ngoiga atiriri, ui Ngai ni thank you ni tondu nie ndiragarurwo ta andu aya ndiragarura.
Uguo ri reke tucokagirie Ngai ngatho ni tondu wa gutwika maundu manene na ihinda rĩrĩ nĩ tugĩte nĩ ihinda rĩa mwanya mũno nĩ tondũ ũndũ ta ũyũ tũtirĩ twakorwo twĩ naguo gũkũ. Nĩ njikarĩte ihinda rĩa mwaka mũgima ndokire gũkũ Russia na mwaka ũcio wothe wathirire tũtiarĩ na conference no nĩ ihinda rĩngĩ no Ngai arathondekete conference ĩno ena gĩtũmi. Rekei tweterere Mwathani ũrĩa arenda gwĩka na ithuĩ na nĩ tũĩ nĩ tũkũrathimwo. Rwĩmbo nĩ rwega ngũmũinĩra nĩ wega Ngai nĩ kũnyonia kũhoya nĩ tondũ hĩndĩ ĩrĩa ndaririkana hĩndĩ ĩrĩa ndarĩ bũrũri wa Kenya ũrĩa andũ mananjĩra nĩ tũthiĩ na gũkũ kwĩna mũnabii ũrahoera andũ anga mageka atĩa. Niĩ ngiuga Mwathani githĩ ona nĩ tondũ ndĩhoere na njiguo githĩ Mwathani ngĩkũhoya ndũkũnjigua. Nĩkĩo ndaigire nĩ wega Ngai nĩ kũnyonia kũhoya tondũ ũrathiĩ gwetha ũteithio na kũu nja na ũteithio nĩwe wĩ naguo. Mwathani agocwo. Amen. Ngũkĩire ndĩrĩ o wika mũtiũke praise and worship tũine. Jehova tegera ciugo ciakwa gũtũ mweo wakwa ũkĩũigue wega thikĩrĩria mũgambo wakwa ngĩrĩra mũthamaki wakwa owe Ngai wakwa nĩ wega Ngai nĩ kũnyonia kũhoya njaragie nawe itegwĩtigĩra. Nĩ wega Ngai nĩ kũnyonia kũhoya njaragie nawe itegwĩtigĩra. Hallelujah. Thank you Mwathani. Wakwa ndeithũra harĩ thũ ciakwa njigara na arĩa manjũkĩrĩire ndeithũra harĩa cieki maũndũ moru ũkĩhonokie na thakame yaku. Nĩ wega Ngai nĩ kũnyonia kũhoya njaragie nawe itegwĩtigĩra. Nĩ wega Ngai nĩ kũnyonia kũhoya njaragie nawe itegwĩtigĩra. Ngoro yakwa ĩtũũraga ĩkindĩire yetereire ũhootani waku. Ũteithio wakwa umaga kũrĩ we rũmba ya ihiga nyene hinya wothe. Nĩ wega Ngai nĩ kũnyonia kũhoya njaragie nawe itegwĩtigĩra. Nĩ wega Ngai nĩ kũnyonia kũhoya njaragie nawe itegwĩtigĩra. Ũguo niĩ Ngai wakwa ndirĩ na hinya ngũtira maitho ndorete na igũrũ. Ũteithio wakwa umaga kũrĩ we ndũmba ya ihiga nyene hinya wothe. Nĩ wega Ngai nĩ kũnyonia kũhoya Ngai wakwa ndirĩ na hinya ngũtira maitho ndorete na igũrũ. Ũteithio we Mwathani wakwa we ndũtĩagĩra andũ maũthĩ. Nĩ wega Ngai nĩ kũnyonia kũhoya njaragie nawe itegwĩtigĩra. Nĩ wega Ngai nĩ kũnyonia kũhoya njaragie nawe itegwĩtigĩra.
nyũmba yakirwo nĩwe Jehova, amĩaki marutaga wĩra watũ, itũũra tiga rĩmenyereirwo nĩwe, mũrangĩri ararage ũgĩtĩo mana, nĩ wega Ngai nĩ kũnyonia kũhoya, njaragie nawe itegwĩtigĩra, nĩ wega Ngai nĩ kũnyonia kũhoya, njaragie nawe itegwĩtigĩra. Amen. Mũrathimwo. Hallelujah. Rekei tũhũrĩre Jesũ rũhĩ. Nĩ tondũ ngoma no mũhote. Hallelujah. Teresa. Praise God. Ndaiguire andũ moiga atĩrĩrĩ, ona mwahoria no ũguo ti nĩ ndauga nĩ inyuĩ muuga, no ona ciahora ithuĩ no tũgwĩka atĩa, tũrakĩgoca Ngai witũ. Njĩtagwo Teresa Eri na nĩ ndĩrakenera Ngai hwaĩ-inĩ wa ũmũthĩ thaa 8 ĩno. I'm saved, nĩ nyonete wega na ũtugi wa Ngai, and I'm blessed to be here. Nĩ nyinĩte rwĩmbo rwĩtagwo cieni nĩ irĩ nyeki nduru. I can just no hutie hanini. Cieni nĩ irĩ nyeki nduru kĩndeithagie kuo, kĩruru-inĩ gĩaku Ngai ũhithage ho, ndũkanandekererie njarĩrwo nĩ riũa, kĩruru-inĩ gĩaku Ngai ũhithage ho. Ngai arotũhithaga kĩruru-inĩ gĩake. Ndĩraiga ũhoro wa riũa rĩrĩ rĩa mũhuro wa riũa rĩrĩ tuonaga gũkũ, but there are things we go through. But I pray hwaĩ-inĩ wa ũmũthĩ angĩkorwo he riũa rĩgwakanĩire, that God will hide you kĩruru-inĩ gĩake harĩa mũcukania tangĩhota gũkũhutia. Nĩ njokete Ngai na rũngĩ that I was going through some issues in cia mũtũrĩre ũyũ, and God gave me these words. And he told me, you alone, Lord, are the center of my life. I will always run to you, and I will find shelter in you. You alone at the center of my life. No guy, it's only God. Acio mararĩ embassy gũcaria visa, it took the hand of God. There's so many people who've been there. I know my sister has been there 3 times. Ohi gwathi akerwo no. So it has taken the hand of God for you to be here. Kwenda kũina rwĩmbo rwĩtagwo nĩ ũndathimĩte, because we are all blessed. Rekei tũrũgame tũinĩre Ngai. Tũhũre makobi o kahora. Nĩ ũndathimĩte ma, thengio Ngai na nĩ ma, thengio Ngai nĩ ũhĩmbĩirie na moko maku, thengio ndadi nĩ ndaiga nĩ wega ma, nĩ wega Mwathani. Twĩrorere rũrathime haha nginyĩte ũmũthĩ ũyũ, tiho ndĩrarĩra na ndĩna marũcio rwakĩa, tiho niĩ ngakorwo Ngai ũrĩa ndĩhokete, mũhingia wa ĩrĩkanĩro nĩ andathimĩte ma, thengio Ngai nĩ ũndathimĩte ma, thengio Ngai na nĩ ũngitĩire ma, thengio Ngai thengio ndadi nĩ ndaiga nĩ wega ma, nĩ wega Mwathani. Angĩkorwo wĩ mũrathime hũra rũhĩ. Rĩrĩa thũ cia muoyo wakwa
hujaga ma na jera mo wajare ya keria megweni noa kambe hodorane doigo ne wega ma ne wega mo adani ne oda di metama begyoga ina ne ogiteira ma begyoga ne obedia na maku begyoda dine doigo ne wega mo adani ora rohewe muradibe Mukuru edumane newe tweka gotheri wakwa Rekioga idikeri mana kana kwe Omureke irene doiga ne wega ma Ne wega mwathani Ne oda dhimeta ma Rekioga ina ne ogiteira ma Rekioga ne ohibire na makama Begyo da dine doiga ne wega ma ne wega mwathani Nene ada nyihanyihirwa Kanyo mere liane riada rwane hinya Wene we hinya wakwa Otweka jota idhia wakwa Wahaku hene doiga ne wega ma Ne wega mwathani Ne oda dhimeta ma Begyoga ina ne ogiteira ma Begyoga ne ohibiria na moko maku Begyoda dine doiga ne wega ma Ne oda dhimeta ma Begyoga ina ne ogiteira ma Begyoga ne ohibiria na moko maku Begyoda dine doiga ne wega ma Ne wega mwathani Hallelujah Hallelujah. Rekei tuhurire Jesu ruhi ni tondu ni Ngai mwega. He has blessed us. Happy kids. Ihinda rĩrĩ nĩ tũkũhe brother Igogo nĩgetha nake atũinĩre kwa njĩra nguhĩ. Mwathani agocwo ndĩ mwega na ngoro yakwa nĩ njega nĩ njĩraga athuri atĩrĩrĩ na Daudi angĩũkĩra akore athuri matirainĩra Ngai ma no make mũno Daudi no gũcoka angĩcoka akome aririkana ũrĩinagĩra Ngai Ngai agakena na nĩkĩo mũigua hingo ciothe ona angĩhuika kana angĩaria handũ na nginya kũrĩa nĩ njaragia nĩ nyinaga njũĩ Ngai arogama tarĩu Ngai arithikĩrĩirie kĩgoco waza kũhoya ndarathikĩria no kĩgoco nĩ gũthikĩrĩ nĩ tuoka gũgũcokeria ngatho nĩ tuoka gũgũcokeria ngatho gũgũcokeria ngatho tũrĩ nyũmba ya ũhonokio nĩ tuoka gũgũcokeria ngatho nĩ tuoka nĩgetha tũtwarane nĩ tuoka nĩgetha tũtwarane nĩgetha tũrĩ nyũmba ya ũhonokio nĩ tuoka nĩgetha tũtwarane nĩ tuoka nĩgetha twaranĩrie nĩgetha twaranĩrie nĩgetha twaranĩrie tũrĩ nyũmba ya ũhonokio nĩ tuoka nĩgetha twaranĩrie nĩ tuoka ũrathime kanitha ũrathime kanitha kanitha tũrĩ nyũmba ya ũhonokio nĩ tuoka ũrathime kanitha nĩ tuoka
turathimire ciana mwathani turathimire ciana baba itu Ngai turathimire ciana turi nyumba ya uhonokio ni tuoka turathimire ruru ni rwakwa we niwe wari kuona Musa we niwe wari na Danieli hindi ria irima ria miruthi no kimurathima kumurathima we niwe wari na mundu maingi we niwe wari na Ibrahimu hindi ria atari na ciana ukimwira wirorere njata ugatuika toguo we Ngai ona ithue twi ciana ciaku we niwe watumbire na muhiano waku turathime toguo warathimaga Ibrahimu uguo warutaga mawira macio nigetha tukuone mwathani tuone onene waku gicoka thi tuture tugukumagia Ngai uroturo kuma na thuria 24. Haleluya. Bado hatujachoka kumsifu Mungu. Justin, nitakuuliza utuongoze katika pabio za kumsifu Mungu, and then Triza will take us through worship. Karibuni praise and worship. Tusimame ndio tuweze kumsifu Mungu. Tafuta space vizuri. Tumeambiwa na ndugu Igogo Daudi akifufuka leo atarudi kaburini. Yeah. Hallelujah. Amenitendea mema, huyu Yesu amenitendea mema, mema sana. Amenitendea mema, huyu Yesu amenitendea mema, mema sana. Amenitendea mema, huyu Yesu amenitendea mema, mema sana. Ametutendea mema, mwaka mzima ametutendea mema, mema sana. Yesu, Yesu ametutendea mema, mwaka mzima ametutendea mema, mema sana. Ametutendea mema, huyu Yesu ametutendea mema, mema sana. Ametutendea mema, mema sana, ametutendea mema, huyu Yesu. Inuliwe Bwana wa mabwana, ainuliwe, umetenda mema.
Oh, inuliwe Bwana wa mabwana, ainuliwe, ametenda mema. Bwana wa mabwana, ainuliwe, ametenda mema. Oh, inuliwe Bwana wa mabwana, ainuliwe, ametenda mema. Kweli ainuliwe Bwana wa mabwana, ainuliwe, ametenda mema. Oh, ametenda mema. Ametenda mema. Yesu ametenda mema. Oh, ametenda mema. Shangilia Yesu, haleluya. Inua, inua, inua. Inua Yesu, inua. Inua, inua, inua. Inua Yesu, inua. Bariki, bariki, bariki. Bariki Yesu, bariki. Bariki, bariki, bariki. Bariki Yesu, bariki. Shangilia huyu Yesu, haleluya. Oh, oh, gaiwa kwa gaiwa kwa mageganya. Oh, we monene gai, oh, mageganya. We monene nene we wa mageganya. Oh, wa barario gai, we wa mageganya. Wa barario, hallelujah. Oh, wegeti gai, we wa mageganya. Wegeti we wa mageganya. Oh, we moderu gai. Oh, we moderu we wa mageganya. Oh, twakugosha gai. Hallelujah. Angugosha we wa mageganya. Oh, we monene gai. Hallelujah. Oh, we motuki gai. We wa mageganya. We motuki. Oh, inua mikono useme ni Bwana. Hey, inua mikono useme ni Bwana. Hey, inua mikono useme ni Bwana. Hey, inua mikono useme ni Bwana. Oh, inua mikono juu useme ni Bwana. Shangilia Yesu. Oh, Yesu ni wangu wa uzima wa milele. Oh, Yesu ni wangu wa uzima wa milele. Oh, Yesu wa uzima. Yesu wa uzima. Yesu wa uzima. Yesu wa uzima. Hey, Yesu wa uzima. Yesu wa uzima. Yesu wa uzima. Yesu wa uzima. Haleluya, haleluya, haleluya. Haleluya, haleluya, haleluya. Haleluya, haleluya, haleluya.
Hallelujah, hallelujah, hallelujah. Hallelujah. Hallelujah, hallelujah. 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 Lord, we worship you. Hallelujah. Tumwambie asante. Lord, we thank you for this day, oh God. We thank you for this second day of this conference, oh God. We thank you, Lord, because you are here. Tunakuabudu, tunakuinua, tunakuheshimu Baba. Netwaigane thagio ne todo we haha hamwe na ithuĩ Ngai. Netwaigane thagio ne todo we haha Ngai. Thank you, King of all kings. Ne thagio Mũthamaki. Nĩ ũndũ wa gũtũcerera Mwathani. We are before you, Jehovah God. And we have surrendered all to you, Jehovah God. We pray that you may have your way, oh God. Have your way, oh God. Have your way. Have your way. Have your way. Have your way tonight, oh God. We worship you, Jesus. Kama sio wewe Baba, tungekuwa wapi? Kama sio wewe Baba, tungekuwa wapi? Kama sio huruma zako, tungekuwa wapi? Kama sio upendo wako, tungekuwa wapi? We are here because of you, Lord. We are here because of that sacrifice at Calvary, oh God. We thank you for that love, oh God. That love, oh God. No gieda modo guagai. Na wadoria tuedeta nagwa Mũthamaki. That you gave your only son to die for us, oh God. That we may have life and have it in abundance. We are holy, you are holy, oh God. You are holy. We declare that you are holy. We declare that you are holy. Twanyitanira na thuria ria 28. Twiga we mutheru kigongona kia matu-ine. You are holy. You are holy, Lord. You are holy. You are holy. You are holy. We thank you, Jesus. Kama sio wewe, ningekuwa wapi mimi? Kama sio wewe, ningekuwa wapi mimi? Umejawa na rehema na neema tele. Umejawa na rehema na neema tele. Kama sio wewe, ningekuwa wapi mimi? Kama sio wewe, ningekuwa wapi mimi? Umejawa na rehema na neema. Umejawa na rehema na neema tele. Kama si kifo chako, ningekuwa wapi mimi? Kama si upendo wako, ningekuwa wapi mimi? Umejawa na rehema na neema tele. Umejawa na rehema na rehema. Umejawa na rehema na neema tele. Umejawa na rehema na rehema tele. Hakuna wa kufanana na Yesu. Hakuna wa kufanana na Yesu.
wa kufanana na Yesu. Anaweza, Yesu anaweza, Yesu anaweza. Hakuna wa kufanana na, hakuna wa kulingana na Yahweh. Hakuna wa kufanana na Yahweh. Yeye ni mshindi, yeye ni mshindi, yeye ni mshindi. Hakuna wa kufanana na, oh yeye anaweza, yeye anaweza, yeye anaweza. Hakuna wa kufanana na, twamuinamia, twamuinamia, twamuinamia. Hakuna wa kufanana na wewe Baba. There is no one like you, Lord. That's why we worship you today, oh God. That's why we lift you high today, Jehovah God. Twakubararia muno makiria Jehovah. Netarogotirio getawe Fafa. There is no one like you, oh God. Hakuna tunaweza linganisha na wewe Baba. Ni nani aliyetuokoa Baba? Ila tu ni wewe Jehovah. Gotire modogi hata gotohana kia gai. No weke gogona kia matuine. Ni otohana ketie Fafa. Ni otogiteira Jehovah. Ni otoheta muoyo gai. Otoheta mehomo gai. Ogatohia gima wa mwere gai. No geko gwaktiga we muadhani. Oh Lord, we worship you. We give you all the adoration, oh God. Oh, netwa kwa baradia mudhamaki wa dhamaki. Totio wega yege. Totio wega yege. Otiga weke gogona kia matuine. Totio wega ingeni. Tiga we mudhamaki wa dhamaki. You are the King of our glory. You are the King of our kings. We worship you, Lord. We worship you, Lord. Netwa kwa baradia mudhamaki. Netwa do we wika gai. Newa we na hinya. Wakohonokia. Wagotoria. Wagokora. Na wakohonia gai. We thank you, Lord. We thank you, Lord. We thank you, Lord. You are worthy of our worship. You are worthy of our praise. Netwaroga makigogona inegeke gai. And we declare that you alone are holy. You alone are holy, O Jehovah. You alone are mighty. We worship you, Jesus. We worship you, Jesus. We declare that you alone are holy. You are holy in all your ways, O God. And we declare that you're great. And you're great in all your ways, O God. We thank you, King of all kings. We thank you, Jesus. We thank you for that love, oh God. We thank you, Jesus. We thank you, Jesus. We thank you, Jesus. Thank you, Jesus. We thank you, Jesus. We give you the glory, Father. We give you the adoration, oh God. For you alone deserve it, oh God. You alone deserve it, oh God. Yes, you alone deserve it, oh God. You alone deserve it, oh God. You alone deserve it, oh God. Receive a worship, oh God. Receive a worship, oh God. Receive a worship, oh God. For you deserve it, oh God. For you deserve it, oh God. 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 Receive all the worship, oh God.
Receive all the worship, oh God. Receive all the worship, God. For you alone deserve it, oh God. You alone deserve it, oh God. You alone deserve it, oh God. You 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 deserve it, oh God. We were man. We were man. Gai were man. We were man. We were man. Gai were. And we have no other God but you. We have no other God but you. We thank you, Lord, because your promises are yes and amen, oh God. And we are believing, oh God, that whatever we are trusting you for, oh God, you're going to fulfill, oh God. For you're telling us in your word, oh God, that you have good plans for us, oh God. We pray, Jehovah God, and we declare this word tonight, oh God, that you may fulfill your promises, oh God. Metorera ineito mwathani. Tokete ha fafa tukumathe. Tokete ha tumathe othio waku Ngai. Etekera tukogomana na ithue Ngai. Etekera kugomana na ithue Ngai. Roria tumete kuraya mwathani. Tumetio bururi wa Kenya mwaitu Ngai. Ihinda-inĩ rĩrĩ Ngai. Tũgĩũka gwetha ũthiũ waku Ngai. Ndũgatũtigie ũguo Ngai. Ndũgatũtigie ũguo Ngai. Etekera baba. Etekera Ngai. Etekera gũtũiguĩra tha Ngai. Gũtũhingĩrie mwathani. What we have trusted you for, oh God. We thank you, Lord, and we worship you. We give you the glory, Father. We give you the adoration, oh God. We bless you, Lord. We bless you, Lord. We bless you, Lord. We bless you, Lord. We bless your name, oh God. We bless your name, oh God. We bless your name, oh God. We thank you, Jesus. Thank you, Jesus. Ndiraigua ngihinyiririo ngoro-inĩ yakwa tuine rwĩmbo rwa ũtugi wa magegania, because it is by grace. It is just by the grace of God. Nigetha tutikae kwĩra nĩ ithuĩ. It is about God. Sing in whatever language you can sing it. The amazing grace. Ũtugi wa magegania ni wa honokirie reria dare motumumu kehi goka maitho ne o tugi
moya goro riria dete kirie mogwa tine maige mono ona mama gerio no otugi oshia wiki nioka ginya waku mwatha nine ojereire ira thimo nyige dehokaga kiugo gyaku moyo wakwa wothe na otugi watokinya neto gake naga tokegosha gatorume miaka giri. Hallelujah. Praise and worship. You can take your seats. And now, we need to get prepared for the Word of God, because it is only the Word of God that can sustain us in this world as we wait for the grace to take us to heaven. At this moment, I would like to ask Pastor Susan to come and pray for the giver of the Word. Let us pray. Heavenly Father, this evening we are gathered in your presence, O God. You are the great I am in our lives, everlasting Jehovah. We are humbled to know that we are called by your name, my God. Jehovah God, where your people are gathered, Lord, you visit them and deliver them and heal them, Jehovah God. I ask you this afternoon that you may show your presence as we invite the minister of the word this hour, Jehovah God. I ask that your presence might be with him, mighty everlasting God. May the word flow from the belly, Jehovah God, from heaven everlasting, Jehovah God. I come against every principalities, every forces of darkness that may have been sent this particular hour, Jehovah God, from east, west, north, and south. Right now, we rebuke you in the name of our Father. We cleanse this territorial. We say this territorial belongs to Jehovah Almighty. As the word of God comes forth, my God, I ask that your presence, that your power, that may come to deliver, that may come to heal, that may come to restore, Jehovah God. Oh God, we are thirsty of your word, my God. Fill this man of God, this woman of God, Jehovah God, as they deliver, my God, your word, that we shall be refreshed and filled once again. We thank you and we honor you, Jehovah God, in Jesus' mighty name. Let us all say amen. Welcome, welcome, welcome. Hallelujah. Keep waiting. Sister Jennifer, come with the servant of God
Hallelujah. We give God all the glory. Thank you, Jesus. Thank you, Father. Thank you, oh Lord. You're worthy. Hallelujah. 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 Yeah, yeah, yeah. Yeah, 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 yeah. Woo, sakaya lamo. Hallelujah. Hey, tunaweza kuinuka kidogo. Amen. Turn to your neighbor. Give that neighbor a high five. Tell that neighbor, you are in the presence of your Father. Hallelujah. Yes. We are in the presence of our Daddy. Yes. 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 Woo. Hey. You know, the word of God says that the kingdom of Jehovah is peace, joy, and righteousness in the Holy Ghost. Hey, whatever had denied you your peace, whatever had denied you your joy, in this time, in this season, it must give way. It had to give way. It had to give way. It had to give way. Yes, in the name of the Lord, it had to go in the name of Jesus. I'm excited. I'm happy. Hallelujah. Woo! Woo! Hey! Come on, lift up your hands. Oh, Shataraboyanda. We are just going to say msalaba ndiye asili ya mema. Nimetua mzigo hapo, nina uzima, furaha daima. Njooni mkafurahie Bwana. Haleluya. Njooni mkafurahie nani? Bwana. Njooni mkafurahie nani? Bwana. Tuliambiwa mahali hapa ni Yesu na ni Yesu. Haleluya. Amen. Inua tu mikono. Karibu. Msalaba ndiye asili ya mema, nikatua mzigo hapo, nina uzima, furaha daima. Njoni mkafurahini pa. Inua mikono unaposema msalaba, imba na sauti. Asili ya mema, nikatua mzigo, nina uzima, nina uzima, furaha daima. Njoni mkafurahini pa. Mara ya mwisho msalaba, msalaba. Kama sio msalaba wa Yesu, asili ya mema, nikatua hapo, nina uzima, furaha daima. Njoni mkafurahini papo. Usinipite, usinipite Mwokozi Bwana, unisikie unapozuru wengine Baba, unapozuru wengine. Ewe Bwana, usinipite, muita Yesu, yeah. Inua mikono, ita
muita Yesu unapozuru wengi, ewe Bwana usinipi kiti chako cha rehema Baba, kiti chako cha rehema ewe Bwana na kitaza magoti napiga pale Baba, magoti napiga ewe Bwana ni samehe. Inua mikono muite Yesu, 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 hatuwezi bila wewe Bwana. Unisikie unapozuru wengine Baba, napozuru wengi, ewe Bwana sina wa kutegemea Baba, sina wa kutegemea ewe Bwana, ila wewe tu. Uso wako uwe kwangu Baba, uso wako uwe kwa na kuabudu Baba. Haleluya, haleluya. Muita Yesu, oh Yesu, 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 naomba unisikie. Unapozuru wengi, ewe Bwana, wewe Yesu umfariji peke yako, ewe Bwana umfariji peke yako, ewe Bwana sina mwingine. Shalalala boy, duniani Bwana mwingine, Bwana mwingine. Inua mikono mwite tena Yesu, oh Yesu, oh naomba unisikie. Riataboboyanta, unapozuru wengine Baba, unapotembelea wengine, unapotendea ewe Yesu, mara ya mwisho muita Yesu, unapotendea Baba, unapotembelea Yesu, unapoinua, unapoaguza Bwana Baba, Yesu, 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 sialalabo, riatababo, mara ya mwisho muita Yesu, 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 hakuna mwingine Bwana. Naomba unisikie, unapozuru wengi, Bwana usinipite. Salalala bosa mbele nina endelea, ninazidi kutembea, maombi ya
yasikie Bwana, nipandishe. Utachoka njiani, sema mbeleni endele, ninazidi Baba aze kutembea. Maombi yasikie Bwana, nipandishe Bwana, ninue kwa imani, nisimame, nipande milima yote. Hebaho salalalam Bwana, Bwana, ninue kwa imani, nisimame, nipande milima yote. Bwana, nipandi. Come on, inua mikono unaposema tena. Bwana, ninue kwa imani, nisimame, nipande milima yote. Bwana, nipande milima yote, nipande milima yote. Bwana, nipande milima yote, nipande milima yote. Bwana, nipandishe. Sialalabo. Hallelujah. Hallelujah. Salalala. Na hisi joto ya uwepo wa Roho Bwana mahali hapa. Hallelujah. Kuna nguvu zake Jehova mahali hapa. Hallelujah. Na tunaenda kushangilia wema Bwana, tunaenda piga sauti, tunaenda kufurahia Bwana, tunaenda kumuinua Yawe. Oh, hallelujah. Oh, hallelujah. Najua wakati umeenda, lakini hii wimbo angai wakwa, siku moja nikaamka nikaanza kuimba ndani yangu. Sikuelewa inasema nini. Nikauliza yule mama nilikuwa naye, alikuwa ni Mkikuyu. Nikamuuliza, ngai wakwa wema inamaanisha nini? Ati Mungu wangu ni wa ajabu. Mungu ni wa hallelujah. Na hiyo siku nikaona maajabu zake Mungu, nikashuhudia maajabu zake Mungu, nikajua Mungu unena hata kupitia kwa uimbaji. Hallelujah. Tunaimba hiyo alafu tunaendelea. Amen. Na imba kana kwamba Mungu wa maajabu anaenda kutenda maajabu katika maisha yako. Amen. Hey. Hallelujah. Ni wanakwaya tu ndio, waimbaji tu ndio wanafurahia. The ministers, ngai wako wewe magega, ngai wako wewe magega, ngai wako
Ngai wakwa Ngai wakwa we wa magenga we mutheru hallelujah wewe orogosho Ni Yesu ni nani hallelujah ni Yesu ni nani akoa hallelujah ni nani anaweza hallelujah ni nani anaponya ni Yesu ni nani akomboa hallelujah ni Yesu ni nani ainua ni Yesu ni nani abariki hallelujah ni Yesu ni nani anaweza ni Yesu ni nani aweza hallelujah oh ni Yesu ni nani oh yeah ni nani hallelujah zima yeah hallelujah Jumapili I fell in love with this church on Sunday I fell in love with this church hallelujah. Greet your neighbor again. Say you are in the right place. You are in the right place. Hallelujah. Bwana asifiwe. Hallelujah. Tumishi wa Bwana. Na kuheshimu. Hallelujah. I honor you, Reverend Andrew. I just salute you. Amen. God bless you big. Amen. Hallelujah. And
My dear sister, Sister Alice, I also salute you. Amen? Because she's the divine connector. She's the divine connector. Without her, I would not be here. Without her, I would not have known the man of God. Without her, I would not have met these great people. Amen. God bless you big. Amen. Hallelujah. Continue the good work of faith. You are going far. Great is what the Lord wants to do in this place. Hallelujah. I'm not just talking, but I'm talking by the revelation of the Spirit of God. That great is what the Lord wants to do in this place. Hallelujah. My background or my family church is Anglican. But the Anglican of that day is not the same Anglican with today. Hallelujah. Amen. So this is a revived Anglican. And revival is still going on. Hallelujah. There's still revival taking place. Hallelujah. God is ushering you to a new season. Amen. Let me just introduce myself quickly. Amen. This is a mama. Anaitwa Mama Judy or Apostle Judy Aimba Oma. Amen. Hallelujah. How many were born by 1971? Yeah. 1971. You were already born. Found them. By 1971, I was finishing my Form 4. I was finishing my Form 4. I was not getting to school. I was finishing my Form 4. That is how young I am.
reading using NIV version. Let us examine our ways. Microphone. Lamentation, chapter number 3, verse 40. I am reading from NIV version, and this is what it says. Sound is not good. Okay. Can you hear me? Okay. Lamentation, chapter 40, chapter 3, verse 40. Let us examine our ways and test them, and let us return to the Lord. Let us lift up our hearts with our hands unto God in heavens. No, it is only that. Mhm. Yeah, it is only, they say, verse 40, I believe. Yeah. And then read Isaiah chapter 6, verse 1 to 8. Okay. Isaiah 6. Verse 1 to 8. Okay. Isaiah 6. 1 to 8. This is what the Bible says. In the year that King Uzziah died, I saw also the Lord sitting upon a throne, high and lifted up, and his train filled the temple. Above it stood the seraphims. Each one has 6 wings. With twine he covered his face, and with twine he covered his feet, and with twine he did fly. 3. And one cried unto another and said, Holy, holy, holy is the Lord of hosts. The whole earth is full of his glory. Verse 4. And the post of the door moved at the voice of him that cried, and the house was filled with smoke. Verse 5. Then said I, Woe unto me, for I am undone, because I am a man of unclean lips, and I dwell in the midst of the people of unclean lips. For my eyes have seen the King, the Lord of hosts. Verse 6. Then flew one of the seraphim unto me, having a live coal in his hand, which he had taken with the tongue from off the altar. Up to 8. Up to 8. Verse 7 says, And he laid it upon my mouth and said, Lo, this has touched the lips. Thy iniquity is taken away, and thy sin purged. Verse 8. Also I heard the voice of the Lord saying, Whom shall I send, and who will go for me, for us? Then said I, Here am I, send me. Amen. Colossians 2:13. Just write these scriptures down. Colossians 2:13. Oh, thank you. Thank you, dear. Amen. Colossians 2:13. Yeah. Colossians 2:13. And you being dead in your sins and the uncircumcision of your flesh, has he quickened together with him, having forgiven you all your trespasses. Chapter 3, Colossians verse 5. Verse 5. Yeah. And 6. Chapter 3. Verse 5. Colossians, the same Colossians. Okay. Colossians 3:5 says, And 6. Mortify therefore your members, which are upon the earth. Mortify. Other versions say kill. Yeah. Yeah. Okay. NLT says, so put to death the unsinful. Yes, put to death. Yeah. Huh? So put to death the sinful earthly things lacking with you. Have nothing to do with sexual sin, impurity, lust, and shameful desires. Don't be greedy
for the good things of this life, for that is idolatry. Verse number 6, this is what it says. For which things seek the wrath of God, coming on the children of disobedience. Hallelujah. Father God, in the name of Jesus, we bless you, Lord, for this day. We thank you for your word. Father God, the Bible says, even through the mouth of Jesus in the book of John 6:63, that the words I speak, they are spirit and they are life. And so, Father, I pray that your word will go forth even by your spirit and minister life to your people today. In the mighty name of Jesus. Father God, receive all the glory, receive all the honor. Already we have prayed, oh Jehovah, that the atmosphere is cleared, oh God, in the name of Jesus. And there is no power, there is no spirit, there is no territorial dominion, oh God, that shall stand against your word and against your people today. In the name of Jesus. Father, I pray that you take over, oh Jehovah, take over in their hearts, take over in their ears, take over in their minds, take over by your spirit in the mighty name of Jesus. And Father, I pray that may you speak to your people today and let it be for the glory and honor of your name. And we all shout a big amen. Shout another big amen. Shout another big amen. Hallelujah. Hallelujah. Hey, God had put a word in my heart that it is your time to see the Lord. Hallelujah. Ni majira ya kumuona Bwana. Ni majira ya kuona ukuu wa Bwana. Ni majira ya kuona uwezo wa Bwana. Ni majira ya kuona nguvu za Bwana. Ni majira ya kuona huyu Mungu katika maisha yetu. Sema amina kubwa. Ni majira ya Bwana. Ni majira ya utenda kazi wa Bwana. Ni majira ya kutembea na Bwana. Hallelujah. Hallelujah. Ni majira ya kumwona Bwana. Mimi nataka niweze kumwona huyu Bwana. Natamani niweze kumwona huyu Bwana. Nimechoka na kuona kile adui anafanya. Tumechoka na kushuhudia yale shetani anafanya hata na katika maisha yetu. Haleluya. Tumechoka kuona mikono ya adui ikionea watu wa Mungu. Tumechoka kuona watu wa Mungu wakifinyiliwa na maroho. Tumechoka kuona watu wa Mungu wakionewa na maroho. Wakati umefika ya kuona huyu Mungu. Sema amina. Wakati umefika wa kushuhudia wema wa Bwana. Wakati umefika wa kushuhudia ukuu wake Jehova. Amina yenyu ni chache. Amina yenyu haisikiki. Haleluya. Amina lazima isikike. Haleluya. Biblia inasema kwa Mathayo 5:8, heri walio na mioyo safi, maana watamuona Mungu. Watamuona nani? Mungu. Sisemi Mungu ataonekana kwa nyama na damu ama kama wewe. Nasema utaona matendo yake Jehova. Utaona uwezo wake Mungu. Utaona nguvu zake Jehova. Utaona ukuu wake Bwana. Hii ndio majira. Hii ndio wakati. Sijui nani ameshaukia Bwana kama mimi. Hallelujah. Hallelujah. Sijui nani amechoka kama mimi. Tumelia ya kutosha. Tumeomba ya kutosha. Lakini wakati huu lazima maombi yetu yazalishe kitu. Lazima maombi yetu yalete udhihirisho. Lazima maombi yetu yalete jibu. Hallelujah.
Haleluya. Neno linasema aliye ndani yangu ni mkuu kuliko yule aliye nje, na akiwa upande wangu nani anaweza kunyuma kwa kinyuma? Akiwa upande wangu, akiwa upande wako, nani anaweza kuwa kinyume nawe? Haleluya. Ni nani huyo? Ni roho gani hiyo? Ni mtu gani huyo? Haleluya. Huyu Mungu hajabadilika. Yeye ndio yule jana, leo na hata milele. Vile alivyokuwa ndio vile yuko leo na ndio vile atakuwa milele. Kama alipona jana, ataponya leo na ataponya milele. Kama alikomboa jana, atakomboa leo na hata milele. Kama aliinua jana, atainua leo na hata milele. Wow! Huyu Mungu ndiye alikomboa Danieli kutoka kwa tunda la simba. Simba hangeweza kumrawa Danieli, maana Danieli alikuwa na Mungu. Danieli alimwona Mungu. Shadrach, Meshach na Abednego, haleluya, hawangeliungua ndani ya moto, maana walimwona Mungu, maana Mungu alikuwa pamoja nao. Akiwa ndani yako, akiwa pamoja nawe, ni nani huyo? Ni nini hiyo itakaye kuzuia Mungu asikutendee? Haleluya. Haleluya. Unajua kuna watu wako mahali hapa na wanasema, nilikuja sina makaratasi, sijui itakuwaje, sijui nitafanyika aje. Mahali Mungu alikutoa akikupatia visa, ilikuwa mzito, ilikuwa ngumu, haingeliwezekana. Alipotenda pale, hata hapa anatenda. Kama alitenda, kama alifungua njia, kama alifungua mlango ya kupokea visa, hata wewe unaenda pokea makaratasi ya kuishi mahali hapa. Sema amina. Sema amina. Sema amina. Hajabadilika. Ndiye yule yule. Ndiye yule yule aliyetengeza njia kwenye bahari ya Shama. Aliyetengeza njia kwenye bahari ya Shama. Wana wa Israeli wakapita kwenye moto, kwenye maji. Alitengeza njia, anaenda kutengeza njia, na anakutengezea njia. Njia inatengezwa, hakuna chochote kinamshinda huyo Mungu. Ni nini hiyo kinamshinda Mungu? Ni nini hiyo kisichowezekana na Mungu? Anasema kisichowezekana na wewe, kwake yote yanawezekana. Ninakuja kutangaza katika majira haya Jehova, katika majira ya kumwona Mungu, yote yanaenda kuwezekana. Ninaendelea kuleta neno. Shatapoya, shelelebosa, shatalaboha, horia kandariama. Huyu Mungu anaweza. Huyu Mungu anaweza. Huyu Mungu anaweza. Huyu Mungu anaweza. Kwa nini nimeongea na ndimi? Kuna siku moja nilikuwa nimetoka maombi pamoja na ndugu fulani kutoka kwa nyumba ya mchungaji wetu, na ikawa ni usiku. Wezi wawili wakaja. Mmoja alikuwa na kisu mrefu na mwingine akaja kwangu pia alikuwa na kisu. Huyu ndugu akaniacha akakimbia. Alitoweka akakimbia. Nikabaki hapo peke yangu. Naye yule aliyekuwa na panga akaanza kufukuzana na huyu. Mwingine akaja kwangu. Nikamwangalia. Nikasema rikapo
satapa ribo kutatabo rikatatapoya hey. Tamani hiyo lugha ya mbingu, tamani hiyo lugha ya mbingu. Hili niokoa, hili sababisha nikaona Mungu. Hey, jamaa akaanza kutetemeka, ikawa kama video, kama drama. Ikawa kama video, kama drama. Yani anaigusa, anatetemeka. Na mimi kirabo rebo saka rakatapoa rekatataboa rebo setata anatetemeka. Mama ni yule, lakini ana uwezo wa Mungu. Maroho yanatetemeka, yanatoroka. Mapepo yanayokusumbua lazima yaondoke, lazima yatoroke, lazima yakuachilie majira haya, maana ni wakati wa kumwona Mungu. Haleluya. Wow, salabo. Huyo mwingine wapanga akarudi, wakawa wawili, na mama ndio yule anayepiga ndimi, anachapa ndimi, hana uoga, maana anajua ana Jehova, anajua aliye ndani yake ni mkuu kuliko yule aliye nje. Nimesimama gangari, nimesimama wema. Huyo akarudi, kidogo yule ndugu akaanza kurudi, tukaona hawezi wawili wametoweka, wanakimbia, nasi tumesimama tunasema rudini, Yesu anawapenda, rudini, Yesu anaokoa, rudini, Yesu anajali. Oh, haleluya. Ukiwa na Mungu, ukimwona Mungu, hautaogopa tisho, hautatishika. Utaambiwa haitawezekana, utaambiwa utafutwa kazi, lakini wewe utasema aliye ndani yangu ni mkuu kuliko yule aliyeniandika. Aliye ndani yangu hawezi ruhusu nivutwe kazi ovyo ovyo. Oh, salaboya, shetaraboya. Haleluya. Kuna moto, shalamo. Kuna moto, kuna moto, kuna moto. Maroho lazima yaondoke. Maroho yamehangaisha watu wa Mungu, maroho yamezuia, maroho yamepinga, lakini majira haya ya kuwa na Mungu, they must give way. They must give way. They must give way. I'm saying they must give way. They must give way. They must give way. No limitation. They must give way. They must give way. They must give way. Hallelujah. Because when God created man, God gave man dominion. God gave Adam and Eve dominion. And God blessed them and told them, have dominion. Have dominion over the birds of the air, over the animals on the land, and even the animals in the sea. Hallelujah. Have dominion over territorial powers, territorial spirits. Haitazuia kile Mungu anataka kufanya. Maana tayari Mungu wako hapa. Tayari yako hapa. Na nani anayeweza kuzuia kazi ya Mungu? Nani anayeweza simama kinyume na mapenzi ya Jehova? Nani anayeweza kusema la? Bwana akisema ndio. Bwana amesema ndio. Oh, nani akatae? Hey, akisema ndio, nani atakataa? Aliposema ndio, ingia. Unajua nilipokuwa naenda visa,
Nilikuwa bank statement yangu ilikuwa na shilingi 29. I mean 29,000 bank statement. Nikasema siongezi anything. God, I'm going with it the way it is. Nikaenda nikapatia huyo mjamaa. Akaanza kuangalia akasema, how will you pay for your ticket? I said I'll pay. Akauliza mara ya pili, how will you pay for your ticket? I said I'll pay, sir. Sitaki kujua. Kuna yule alinitangulia mbele, so sitaki kujua. Hello. Akauliza mara ya tatu, how will you pay for your air ticket? Nikasema I'm a pastor. So watalilipia. Akasema go for your visa. Bwana amesema ndio. Nani akatae? Kama alisema ndio, nani atakataa leo? Kama alikubali, nani atasema la? Nimetabiria mtu leo. Siongojeni tetemeke. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Amen. Maana Biblia inasema kale Mungu alitabiri kupitia kwa watumishi wake wa nabii, lakini leo hii anatabiri kupitia kwa neno lake. Neno la Mungu ni unabii. Ukipokea, ukikumbatia, lazima ifanye kazi. Haleluya. Haleluya. Bwana anatenda. Yaani mtoto wa Mungu usitishwe. Bwana anatenda. Yaani nimekuja kukutia moyo, Bwana angali anatenda. Haleluya. Lakini kuna but. Haleluya. But Uzziah must die. Uzziah must die. Uzziah must die. Kuna wengine hawaja nyita. Uzziah must die. Hallelujah. This conference is here to kill every Uzziah that has hindered the purposes of Jehovah in our lives. Say every Uzziah must die. Wengine hawaongei. Yaani hamuamini. Uzziah ni mnyama na damu, hii mwili. Biblia inasema kwamba kile kinachopingana na roho ni nyama na damu, na matendo ya nyama na damu. Matendo ya nyama na damu ndio yanapingana na roho. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Yaani roho anataka afanye, lakini mwili imekataa. Mwili inasema mwili ina visababu zake. Mwili ina tamaa yake. Mwili inakuelekezwa kwake. Haleluya. Isaya 30 mstari wa 21. Biblia inasema kwamba utasikia sauti nyuma yako. Utasikia sauti nyuma yako ikikwambia hii ndio njia, tembea kwenye hii njia, wala iwe kushoto wala iwe kuume. Njia ni moja, njia ni Yesu. Njia ni Yesu. Njia sio miungu. Njia sio mawazo ya manadamu. Njia sio nguvu ya manadamu. Njia ni Yesu. Lazima tuchukue njia ya Yesu. Ni wakati wa kutembea kulingana na vile Yesu anataka. Haleluya. Jana mulichambuliwa mahali hapa na mukachambuliwa mahali hapa. Na mukafinywa na kubondwa na kusuguliwa. Haleluya. Unajua mwili ikiwa chafu lazima usugue na utoe nini? Chafu. Haleluya.
Na jana mulisuguliwa, mukabondwa, mukakanyagwa, mukaumbwa. Leo lazima uamue ya kwamba yale yalinenwa mahali hapa jana lazima yafe. Lazima yafe. Hatutaendelea kubeba vitu na tuko na Mungu. Hatutaendelea kukumbatia yale vitu Mungu amesema acha. Hatutayafurahia. Mpendwa, dhambi haina faida. Dhambi inaelekeza mautini. Hallelujah. Sataboya. Wacha kukumbatia dhambi. Uzia lazima afe. Wacha kutosheka na dhambi. Unajua Isaiah alikuwa mnabii, lakini wakati Uzia alipokuwa mfalme, Isaiah alikuwa karibu na nani? Uzia. Akazoea Uzia, akazoea kutulia karibu na Uzia. Yani he became comfortable with Uzia. Na ndio shida tuko naye Nairobi na Kenya. Ndio shida tuko naye Kenya. Kuna watu wako na mauzia na wamezoea Uzia na wanasikia comfortable na mauzia. Hallelujah. Hallelujah. Saizi hawawezi kuongea. Hallelujah. Bwana Yesu asifiwe. Hallelujah. Lakini wakimgeukia Mungu kama Uzia, kama Isaiah, tutamuona Mungu. Tutamuona Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Na tunaenda kumuona Mungu. Ni wakati wa kumuona Mungu. Nimesema nimechoka na kuona adui. Nimechoka na kuona yale shetani anafanya. Nilikuwa na kijana yangu, nikasikia nimechoka kuishi na kijana alikuwa wabangi na mwizi. Nikachoka. Nikaambia Jehova, woye, itakuwa hivi mpaka dini? Kijana yangu ni mwizi na tena ni wabangi. Nimesimama kwenye madhabahu, ninaongojewa pale nje niende kulipa viatu, maana ameiba viatu ya mtu. Mgeni anakuja kwa jirani, kijana mhubiri amebeba viatu ameenda. Bwana Yesu asifiwe. Nikaona roho ya Uzia yenye lazima ingekufa katika. Hallelujah. Bwana Yesu asifiwe. Sikuwa na ushuhuda, maana mtoto wa mhubiri ndio wabangi na ndio mwizi. Anatembea akipata manguo kwenye laini, ziwe baridi, anaenda na paper bag, anachukua anaweka ndani. Mtoto wa mhubiri. Halo. Nikasikia, nikaambia baba, nataka nikuone. Nataka nikuone katika maisha ya huyu mtoto. Nataka nikuone. Sikutulia. Nikawa kama Isaiah. Maana Uzia alipokufa, Isaiah akapata nafasi ya kukaribia Mungu. Halo. Nikaanza kutafuta Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Maana Uzia aliyekuwa ndani yangu ilikuwa ni Uzia ya umetoka wapi? Wewe uko nini? Nikawa hata na chuki ndani yangu. Nikasema, Mungu, kama ningechukua huyu mtoto nimeze, niweke kwa tumbo, ningemeza. Maana nimechoka, nimefika mwisho. Nikimwangalia ni aibu. Lakini nikasogelea Mungu. Na kabla sijasogelea Mungu, mhubiri, mchungaji wangu wakati huo nilikuwa chini ya mchungaji, akaniambia, huyu kijana yako ni mhubiri. Nikasema, we, hauelewi. We ujui kile unachosema. Yule anayevaa viatu ndiye anasikia uchungu wa nini? Wa viatu ikimfinya. Inafinya. Bwana Yesu asifiwe. Lakini nilipoanza kusogelea Mungu, Mungu akaanza kudeal na mimi. Mungu akaniambia, mpende vile alivyo. Mpende.
Nikasema Mungu huyu apendezeki. Nikaambiwa mpende tu. Nikaanza kumpenda vile alivyo. Watoto hao wengine wanashangaa. Kwa nini umkemei? Kwa nini umuulizi? Kwa nini? Nikajua niko chini ya mamlaka ya nani? Ya Mungu na Roho Mtakatifu. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Siku moja wakaenda kuiba mahali kule Imara Daima. Wenzake wakatoroka. Yeye akakamatwa. Aliposhikwa kidogo hivi watu wamefika. Ua mwizi, ua. Petroli, tairi. Si mnaelewa tu. Tairi ikaletwa. Petroli ikaletwa. Kibiriti ikawa pale, maana wale waliokuwa wanavuta sigara walikuwa pale na kibiriti. Ikaletwa mahali hapo. Mtoto wa mhubiri. Alafu mtu mmoja akatokezea from nowhere. Akasema, "Ebu mtulie." Akauliza, "Kijana unafanya?" Akasema, "Mimi ni mwanafunzi. Kunaye kitambulisho kuonyesha wewe ni mwanafunzi." Akaitoa. Na akaambiwa, "Enda na usiangalie nyuma na msimuue." Alitoka. Haleluya. Alipotoka pale akatafuta mtu akamuombea akaokoka. Akaniambia, "Mom, nataka niende Bible College." Nikasema, haleluya. Uzia ilikufa, sasa namuona Mungu. Nikampeleka Bible College. Saizi ni mhubiri, anahubiri pamoja na. Haleluya. Haijalishi kijana yako, msichana yako amezamia dhambi aina gani, anavuta kiasi gani. Haleluya. Huyo Mungu aliyenitendea, huyo Mungu aliyeokoa kijana yangu, huyo Mungu aliyemkomboa atakutendea katika jina. Na ni mwombezi. Is very prayerful. And he's so intelligent. Na kwa shule alipata D kwa kila kitu. D kwa kila kitu. Lakini leo hii namwangalia nasema, all this wisdom, all this wealth, knowledge, ndio shetani alikuwa anataka amalize. Aangamize mtoto wangu mzuri hivi. Kijana yangu shetani ni mwongo. Shetani ni mwongo. Haleluya. Lakini Uzia lazima angelikufa. Roho za chuki lazima zife. Roho za kutokusamehe lazima zife. Roho zozote zile lazima ziangamie leo. Maana lazima uone Mungu katika majira haya. Uone Mungu kwa watoto wetu. Uone Mungu kwa jamii. Uone Mungu kwa kazi. Bwana Yesu asifiwe. Isaya alikuwa ni mnabii. Na alikuwa hajawahi kuona Mungu. Tumeokoka, lakini hatuoni Mungu. Tunaona tu shetani. Shetani ukishuhudia shetani. Alikuja akafanya, alitembea na akazuia na akafanya. Alikuja kwenye usingizi, sikulala niliota ndoto ya mapepo hatuoti na mapepo. Tunaota na Mungu. Haleluya. Wangapi wanasema Uzia leo lazima uende? Lazima uende. Lazima ukufe. Haleluya. Isaya alikuwa starehe. Alikuwa na feel hako sawa. Alikuwa na feel amefika. Alikuwa na feel ametosheka. Isaya alikuwa asumbuliwi na chochote. Alikuwa anasikia ako comfort zone. Mpaka Uzia alipotoweka, Isaya akasema, hii wakati ni wa kuona nani? Mungu. Haleluya. Na nashukuru Bwana. Alisogelea Mungu na akamsogelea Mungu.
Naye Mungu ni mwema. Akiona umeamua, akiona unamtaka, akiona unamtafuta, hata toroka. Anasema munikaribie nami nitawakaribia, munitafute nami mtanipata. Haleluya. Ukimkaribia utamuona, ukimkaribia atajidhirisha. Ninaongea na mtu lakini naona watu wanaenda kuona Mungu mahali hapa. Naona watu wanaenda kutembelewa na Mungu mahali hapa. Naona watu wanaenda kupokea ushuhuda mpya mahali hapa. Sembanga amina kubwa. Unajua niliambia mchungaji, hii kanisa ni ya kiroho, ya kipentekote tu. Anglican Pentecote. Anglican Pentecost. Inaitwa Anglican Pentecost. Bwana Yesu asifiwe. Yes. Ubiri na mimi ndio. Hallelujah. Sema ikitu. Yes. Ero ndio kanitha ya Yesu ile pita kanitha takao ni Saitani kala ni ngoma. Kama ni ono ni kanitha ya Yesu ile pita. Mwadhani arogoshwa. Mwadhani akumio. Yesu akumio. Hubiri, hata wewe ukitaka kuhubiri tutakupatia nafasi. Hatuna shida. Amen. Unasindikiza hiyo neno na tunaendelea kuipokea. Isaiah alipofika mahali, maana ninaita hapo realm of consecration. Kuna mahali lazima uruhusu Roho wa Bwana akunyanyue, akutoe, akuingize mahali inaitwa realm of consecration, nyanja ya kuteuliwa na kutengwa. Haujanyita. Kuna mahali unatengwa na Bwana. Kuna mahali unakuwa mtu tofauti, chombo tofauti. Wakikuangalia wanaona mtu tofauti. Hallelujah. Nilikuwa nafanya kazi kama secretary. Naye boss wangu hakuwa ameokoka. Kwa hivyo kila wakati anafanya niseme uongo. Ananiambia sema siko. Na yuko. Sema siko. Nikajikuta roho ya uongo inatembea na mimi. Roho ya uongo ikaanza kutembea na mimi. So siku moja nikakutana na landlady wangu. Nikaanza kumdanganya. Nikasikia Roho wa Bwana, maana sikuwa ofisini. Roho wa Bwana akaniambia unadanganya. Tubu, unadanganya. Nikamwambia ninakudanganya. Ndio. Kutoka siku hiyo uniambie ukweli, hata kama ni mbaya nitaikumbatia. Uniambie ukweli. Unajua wao hakuna dhambi ndogo na hakuna dhambi kubwa. Dhambi ni ile ile. Halo, sio kwenda kwa bandi ndio dhambi, sio usharati tu ndio dhambi. Hallelujah. In fact, Samuel anasema Mungu nisikutende dhambi kwa kukosa kuombea taifa la Israeli. Yani kutokuomba ni dhambi. Ukijua kutenda mema na usipotenda mbele ya Mungu ni dhambi. Lakini huyu Mungu ni wa rehema. Ukinyenyekea vile tuliambiwa, ukinyenyekea mbele yake, maana Isaiah akanyenyekea, maana alifika mahali akajitambua, akasema wololo, mimi nimejigundua leo, kumbe na kuanga na ulimi mchafu na niko kati ya watu walio na ulimi mchafu. Imagine ulimi tu, ulimi. Sijui alikuwa anasengenya ama alikuwa anadanganya ama alikuwa anasema niko na ulimi mchafu, niko kati
ya watu waliona ulimi mchafu. Kwa hivyo mimi ni mchafu kwa sababu ya nini? Ulimi tu. Ndio maana Yakobo anasema ulimi ni kiumbe kidogo, lakini kana kuanga kama ulimi inaweza maliza ikanisa. Ulimi. Hallelujah. Inua mkono, sema hallelujah. Sema hallelujah. Hallelujah. Uzia. Kwa Kikuyu Uzia kufa ni nini? Uzia gokua. Uzia gokua. Akuire. Akuire kabisa. Kabisa. Yaani hakuna mchezo. Hakuna nini? Mchezo. Maana Mungu alikuwa anaongojea Isaya. Kuna kazi Isaya alikuwa atende, kazi kuu, kazi ya ajabu. Kuna kazi Mungu amekuandalia. Kuna mambo Mungu anataka utekeleze. Yaani hii kanisa, waimbaji mtaimba na watu wanapona. Amuja nyita. Yaani mtaimba na watu wanaanza kupo. Maana hatuimbi tu. Nimewahi kuwa mahali ninao abudu Mungu. Mama moja akiwa HIV positive. Akaona ameandikiwa HIV negative. Alitoka hapo amepona. Tukaenda Moshi. Yule alikuwa anaenda nasi, alikuwa na arthritis. Tukaanza kuabudu, kuimba tu. Angeweza kuinua mikono. Arthritis alipona. Sio kwa mkono wa daktari. Hallelujah. Kwa mkono wa Jehova. Kwa hivyo tunainuliwa. Kuna kiwango Mungu anataka apeleke maisha yako. Hautakuwa Asha wa kawaida tu. Yaani ukisalimia mtu anasema hiyo kanisa lazima nirudi. Mtu anasema hiyo salamu imekuja na upako fulani, lazima nirudi kwa hiyo kanisa. Haleluya. We. Haleluya. Kuna maombi hautaomba tu. Unaomba na inafika tap. Na Mungu anajibu tap. Haleluya. Akaingia mahali. Akasema hii kitu sitabaki naye. Hii kitu imenizuia kuona Mungu, na Uzia pia amenizuia nisione Mungu. Kwa hivyo lazima nishughulikie. Lazima iishe. Haleluya. Na akaona ukuu wa Mungu, na akaona utukufu wa Mungu, na akaona malaika, akaona. Haleluya. Huenda usione kile Isaya aliona, lakini unaweza ona Mungu. Unaweza ona Mungu. Haleluya. Alipomaliza, asa Mungu anasema, anauliza, asa nitume nani? Ni kama Isaya alikuwa hajatumwa, lakini sasa Mungu anauliza, asa nitume nani? Na Isaya alikuwa ametumwa mwanzo, lakini Mungu alikuwa hahesabu chochote, maana Isaya alikuwa hajakamilika. Mbele ya Bwana alikuwa hajakamilika. Saa hizo ndio Isaya amekamilika. Naye Mungu anasema, sasa I'm taking you to another level. I want to use you in another level. I want to do exploits with you in another level. I want to use you. Isaya akasema, ndio huyu mimi Mungu. Hallelujah. Hallelujah. Unajua tumeimba hapa, tukimaliza kazi tutavalishwa taji. Yaani utavalishwa taji gani? Unafanya kazi? Unadu?
Tukimaliza kazi tutavalishwa taji. Tukimaliza kazi, uuliza mwenzako ni kazi gani unafanya. Yaani Mungu akitaka kukutuma, anakutuma ufanye udu. Alo. Lazima kila moja atafute sehemu yake ndani ya nyumba ya Bwana. Kama hautapanguza viti, omba. Kama hautakuwa asha, kuwa hospitality. Hallelujah. Maana Mungu hajatuita tuweke miguu kama Uzia tukaende. Hallelujah. Bwana Yesu asifiwe. Amen. Ambia mwenzako unafanya nini ndio Mungu akupatie taji. Ndio Mungu akutume. Unafanya? Uliza mtu. Uliza huyo jirani, uliza. Uliza huyo mtu unafanya? Hallelujah. Wenda usisimame kwa hii pulpit, lakini unaweza ambia mtu Yesu anaokoa. Hallelujah. Biblia inasema kwamba wale watakao amini kwa jina langu watapata PPB, power packed believer. Wataweka mikono kwenye wagonjwa, wagonjwa watapona. Hapo mahali mnaita ni home care. Ni care home. Okay. Ukienda hapo ukipata kama mzee mwingine mzungu, wekelea yeye mkono na sema Mungu fanya ishara miujiza, amuke saa hii. Halo. Waone Mungu. Waone huyo Mungu wako. Tutakemea mapepo. Ninaongea na believers. Sio pastor, sio apostle, sio prophet. Believe. How many believers are here? Then you qualify by the standard of Jehovah kukemea mapepo. Umefanya hiyo kazi. Hallelujah. Nipatie high five. Nakadhie kabisa. Hallelujah. Bwana Yesu asifiwe. Hallelujah. Mungu anauliza nitatuma nani? In other words, Isaiah was getting a fresh mandate from the Lord. Fresh mandate. Yaani kuna mandate inakuja kanisani. Mungu anataka ainue watu, atumie watu. Hatutakuwa watu wa kawaida. Tumedharauliwa for too long. Tumeangaliwa kama watu duni. Wokovu umedharauliwa. Watu wanaona wokovu ni kama umetupa mbao. Haujatupa mbao. You are the wisest of the wisest. But our salvation must be real. The God we serve must be seen. Hallelujah. Am I talking to you? Am I talking to you? Yani huyu Mungu hata fichwa tena. Unajua Isaiah 60, Isaiah sema ya kwamba arise and shine, for your light has come and the glory of God has risen over you. Even in this gross darkness, yani wakati dunia imejaa na giza, wana wa Mungu lazima waangazie. Wana wa Mungu lazima waonekane. Wana wa Mungu lazima wawe identified. Yani watasema ninakuona umeokoka na hujasema nimeokoka. Yani wakikuangalia wanaona Mungu. Hallelujah. Bwana asifiwe. Hata huku ngambo wakikuangalia wanaona Mungu. Najua you are busy guys. Now I know you must work hard for you to live here. I understand.
lakini give the Lord some time. Yani tenga tu wakati wa Mungu. Even if it is 1 hour, God will see that 1 hour. Amen. Na ataona that 1 hour. Ye huangalia nini? Moyo. He sees what? The heart. God sees what? The heart. Hallelujah. God does not see on the outside. He sees how your heart is desiring him. Anaona vile moyo wako unamshaukia. Yani Samueli anadhani Mungu anaangalia nje. You know, even prophets can make mistakes, but God can never. Wanabii wanaweza kosea. Kuna wanabii wamepeana unabii ya uongo, lakini Mungu hawezi. Mungu akaambia Samueli, mimi siangalii na nje, naangalia wapi? Moyo. Kwa sababu moyo wa mwanadamu ni mdanganyifu kuliko vitu vyote, na ni Mungu anayechunguza kupatia kila mtu kulingana na matendo yake, sio kulingana na matendo ya mwingine. Na ndio maana tunaambiwa na Lamentation ya kwamba ujiite kwa conference room, anza kuchunguza moyo wako, anza kujipeleleza, anza kujiuliza, Mungu ni mahali gani sijakamilika, na unikamilishe Bwana. Hallelujah. Bwana Yesu asifiwe. Wangapi wanasema nataka nimuone Mungu? Nataka nimuone Yesu. Nataka nimuone Yesu. Wakati wa kuona adui nimesema imeisha. Wacha adui atakuja, lakini hatapata nafasi. Isaiah anasema no weapon formed against you shall prosper. Hakuna silaha itakaelekezwa kinyume nawe itakayefaulu, wala ulimi itakainuka utainyamazisha. Tusimame. Usinipite Mwokozi Bwana, unisikie. Oriata baba yanda, unapozuru wengi. Inua tu mikono mbele ya Baba. Nataka uimbe hii wimbo ikitoka kwenye kilindi cha moyo wako. Maana leo hii kama unashaukia kuona Mungu utamuona. Kama unatamani kuona ukuu wa Bwana utaweza kumuona. Oh, haleluya. Oh, riata boyanda. Na hisi uweza wa Jehova mahali hapa. Riata boyanda. Inua tu mikono mbele ya Bwana. Oh, unasema katika maisha yako unataka umuone Mungu. Nataka tunapoimba hii wimbo, karibia hapa mbele. Karibia hapa mbele. Nimeona matendo makuu ya Jehova. Nimeona Mungu akiokoa, akikomboa, akiponya. Nimemuona Mungu. Nimemuona. Oh, riataba boyanda. Unaweza tembea uje mbele. Unyenyekee kwenye miguuni pake Yesu. Unyenyekee kwenye mikono yake Jehova leo. Maana anataka afanye jambo jipya katika maisha yako. Anasema ya kwamba unaposikia sauti, maana hii ndio sauti ameachilia siku ya leo. Tazama na ugeuke, usikize hiyo sauti, na vile sauti inakuelekeza, tembea kulingana na hiyo sauti. Inua mikono mbele ya Baba. Usinipite Mwokozi Bwana, unisikie. Unapozuru wengi, ewe
Bwana usinipite. Muite Yesu, Kuna mambo umependa uone Mungu, iwe ni kwa jamii, maisha ya watoto, iwe ni kwenye kazi. Unapozuru wengi, ewe Bwana usinipite. Kiti chako cha rehema, ewe Bwana kitazama. Unaweza kuja mbele ya Bwana upige magoti, weka kichwa chini mbele ya Baba, hakurehemu leo. Samehe, muite Yesu. Ninaongea na mtu amechoka, amechoka kuona yale adui anafanya, amechoka kuonewa na adui, amechoka kuzuiliwa na adui. Kuja mbele ya Bwana, kuja mbele ya kiti chake cha enzi. Riataba Bwana, ewe Bwana usinipite. Sina wa kutegemea Baba, sina wa kutegemea Bwana, ila wewe tu. Uso wako uwe kwangu Baba, uso wako uwe kwa yataba Bwana na gua. Inua mikono, muite Yesu, muite Yesu. Bartimayo mwana wa Timayo akafika mahali akasema, nataka nimuone Yesu, nataka nione nguvu za Yesu, nataka nione mkono wa Bwana. Akamuita Yesu, Yesu, Yesu usinipite. Mfariji, mfariji peke yako, sina mwingine Baba. Riataba Bwana. Unaweza kuwa pale unapitia maumivu ya mwili, unaweza sogea mbele. Roho Mungu wako mahali hapa, akuponye, umfariji peke yako. Yesu, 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 naomba unisikie, unapozuru wengine, inua mikono, muite Yesu, ita Yesu, ita Yesu kutoka kwa kilindi cha moyo wako. Inua sauti, salamoya, inua sauti. Wengine waliambia Bartimayo, nyamaza. Bartimayo unapiga kelele, lakini Bartimayo alijua kile anachohitaji, akaita Yesu. Enda mbele ya Bwana, enda mbele ya Bwana, enda mbele ya Bwana, enda mbele ya Bwana. Ita Yesu, ambia Bwana, ambia Bwana, nimechoka Baba. Ambia Bwana, natamani nikuone. Ambia Bwana, natamani nione mabadiliko, natamani nione uweza, natamani nione nguvu zako, natamani nione mkono wako, natamani Jehova
Baba. Inua sauti, inua sauti mbele ya Bwana. Inua sauti mbele ya Baba. Inua sauti mbele ya Jehova. Oria kata boyanda. Oria taboya. O mama aliyetokwa na damu alikuwa kati ya watu na hakuwa na watu. Alikuwa kati ya watu lakini hakuwa na watu. Alikuwa na shauki ya Bwana. Alikuwa na shauki ya Yesu. Alikuwa na shauki ya Bwana. Alichoka na hali. Alichoka na hali. Alichoka na hali. Alichoka na magonjwa. Alichoka na kutokuwa na fedha. Alichoka na kutengwa. Alichoka na kudharauliwa. Alichoka na kunuka. Ita Yesu. Ita Yesu. Ita Yesu. Ita Yesu. Ita Yesu. Ita Yesu. Oh Yesu. Inua hizo mikono. Sarenda kwake Yesu. Inua hizo mikono. Sarenda kwake Jehova. Jiachilie. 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 Sarenda. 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 Satapoya. Sarenda. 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 Oh siala bosaya. Yesu. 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 Oh riata. Yesu. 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 Oh riata boanda. Sini. Tena muite Yesu, muite Yesu. Satapo. Satataboya. Satatabozaya. Satataboya. Oh Yesu. Yesu. Muinue huyu mama. Yesu mtembelee. Yesu mguze leo. Yesu. Ewe Bwana Yesu akuonekanie. Sataposaya. Oh Yesu. Shalalala bosia boboyanda. Shalalala bosaya. Mami. Breathe in and out. Breathe in and out. With your mouth open. Yes. Yes, in Jesus' name. In Jesus' name. You spirit that has put this mama down. Yes, today. Yes, today. I declare strength. I declare a whole from the top of her head. In Jesus' name. Father. Shut up. Holy Spirit. Yes, take over. Let's take over. Let's take over. Let's take over. Holy Spirit, take over. Let's take over. Take over. Take over, Holy Ghost. Take over today. Take over in this life. Take over. Take over. Take over. Take over on these legs. Take over. Holy Spirit, take over. Holy Spirit, take over. Holy Spirit, take over. Take over in our heart. Take over in our heart. Shatapo. Salabo. Selelebosa. Satalabo. Selelebo. Father, you give strength to the legs that cannot walk. Father, I pray today for a miracle. Oh, Sialabo. Oh, Salala. Kwa imani nisimame, nipande mlima yote. Breathe again. Breathe again. Nipandishe.
Yes. Father, thank you. Yes, by that breath, let her receive strength in her body. Strength, oh Jehovah God, in her feet. In the name of Jesus, may her feet receive strength. May her feet receive strength. Yes, by the reason of the work of the cross, by the reason of the death of Jesus. Hallelujah. Yes. Unasikiaje? Hallelujah. Shataboyanda. Inua mikono, sema uongezeke Yesu. Wewe uongezeke. Uongezeke Yesu. Uongezeke sana. Pumua ndani na nje. Sema pumua ndani na nje. Sema Yesu, asante kwa kazi ya msalaba. Asante kwa kunishindania, kwa kuchukua mateso yangu, kwa kuchukua shida zangu, kila kitu kinyume na maisha yangu. Asante Yesu, maana umetenda. Pumua ndani na nje. Fungua mdomo. Pumua. We pumua ndani na nje. Breathe in and out. Yes. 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 I repeat. Power to change every situation. Power. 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 Yes, receive that power in the name of Jesus. In the name of Jesus. Yes, in Jesus' name. Oh, wangapi wanasema, God revive my prayer life. Revive my prayer life. I just want you to come forward and just believe God to revive your prayer life. Without a revived prayer life, there is no way you can approach the throne of grace of God. Without a revived prayer life. Mimi nipungue. Mimi nipungue. Wewe uongezeke. Mimi nipungue. People that want their prayer life to be revived. Oria tabaya. Mimi nipungue. I know there are people behind there. The Spirit of God. Oh, Sarabam. Mimi nipungue. Just lift up your hands at Taboyada. Uongezeke Yesu. Uongezeke sana. Mimi nipungue. Wewe uongezeke. Uongezeke. Uongezeke Yesu. Ambia Yesu aongezeke katika maisha yako. Uongezeke sana. Oh, tunakuhitaji zaidi Yesu. Tunakuhitaji zaidi. Zaidi ya mali ya dunia. Zaidi ya
serikali ya dunia. Uinuliwe Yesu. Wacha Yesu ainuliwe. Uinuliwe Sana. mimi nipungue, wewe uinuliwe. Mimi nipungue, wewe uinuliwe. Glory to Baba. Uinuliwe Yesu, uinuliwe sana. Satapoya. Mimi Sialala. nipungue, wewe uinuliwe. Makubwa zaidi ya niombavyo. Zaidi ya niombavyo. Unaweza kufanya, unaweza Kutenda mambo makubwa zaidi ya unaweza kufanya, unaweza woman of God. Shalabo mambo makubwa zaidi ya niombavyo. Mambo makubwa zaidi ya niombavyo. Unaweza kufanya, unaweza kutenda mambo makubwa zaidi ya niombavyo. Gloria Taboya. Yes. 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 Oh. Oh. Mambo. Unaweza kufanya, unaweza kutenda mambo makubwa zaidi ya saya. Inua sauti, ambie Baba. Mambo makubwa zaidi ya niombavyo. Unaweza kufanya, salalalala, unaweza kutenda mambo makubwa zaidi ya
niombavyo. Unaweza kufanya, unaweza kutenda mambo makubwa zaidi ya niombavyo maishani mwetu. Unaweza kufanya, unaweza kutenda mambo makubwa zaidi ya niombavyo kwenye jamii. Zaidi taboyanda shelelelelebo siata. Inua tu mikono mbele ya Bwana. The Spirit of God is moving. The Spirit of God is here. Shatapoya. The Spirit of God is here. The Spirit of God is moving. Oh, salalalala. Yes, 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 yes. Receive the touch. Receive the touch. Breathe in and out. Receive the touch. Receive it today. Receive the touch today. Yes, receive it. In Jesus' name. Yes, receive it. Yes, receive it. Yes, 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 yes. Something is. Yes, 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 yes. Oh, salalala bossa. Karibu tabibu yake. Oh, salalala ba. Oh, satire boy. Yes, yes, just bat it. Yes, yes. Oh, shataboya. Oh, Zalisha, yes. Bat it. Bat it. Yes. Katabo. Shataboya. Jina lake Yesu. Malaika sifa kwa Yesu Bwana pekee metukuka jina lake Yesu. Hatufai kuwa hai wala Shata selelelelebo. Hapo nyuma inua mkono mbele ya Baba. Oria taboya imbeni malaika sipa baza Yesu. Jina lake Yesu. Imbeni malaika sifa za Yesu Bwana pekee metukuka jina lake Yesu. Oh, salalalabo. Yes.
kosa ni malaika, sifa za Yesu Bwana pweke metukuka, jina lake Yesu. Yesu astahili heshima na utukufu. Yesu astahili heshima na Yesu astahili heshima. Yesu astahili. Inua mikono, sherehekea wema Bwana. Yesu astahili heshima na Mwache kwanza, mwache tu, bado anahudumiwa na Roho. Sana Yesu astahili heshima na Yesu astahili heshima. Yesu astahili heshima na Yesu astahili heshima na utukufu wote. Yesu astahili heshima. Bado tu, enda tu chini kabla hujamaliziwa. Yesu astahili heshima na utukufu. Hey! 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 Hallelujah! Pigia Bwana makofi na shangwe. Unajua tunaweza kuingia mahali mpaka kumaliza inakuwa ni shida. Kuimaliza. Pengine uko pale nyuma haujaokoka. Haujatoa maisha yako kwa Yesu. Whatever we are saying here will not profit you. Hallelujah. If you are not born again, as our eyes are closed, hallelujah, in the presence of Jehovah, I feel the power of God is here. Just lift up one of your hands before the Lord. You are not here by accident. Haujakuja hapa kwa ajali. You are here with a divine appointment with the Lord. Hallelujah. Just lift up your hand. I just want to lead you to salvation. You are not born again. How many are born again in the house? How many are born again in the house? Hallelujah. Oh yes.
There are two beautiful couples that are not lifting their hands. Hallelujah. Jesus loves you. Do you know the Lord loves you? Do you know He cares for you? Do you know the Lord loves you? Then He says, come unto me. He's calling you to Him. Can you come? And just you are born again? Not yet. Yeah, He loves you. He loves you so that you enjoy what you are enjoying. The joy of the Lord is our strength. Hallelujah. Hey, we feel good. Amen. My sister, He loves you. Yeah? Can you just say yes to Him? Can you just say yes? Can I pray with you? Not today, but the Lord will visit you. Mwache tu, mwache tu. Amen. Every hour I need you. My heart depends, my righteousness. Oh Lord, how I need you. Oh. Just tell Him again, I need you. Finally, as we lift our hands in surrender, just tell Him that I need you, Lord. Without Him, we can do nothing. Every hour I need you. My defense, my righteousness. Oh Lord, how I need you. Want to receive? Lord, I need you. Oh, my righteousness, oh Lord, how I need you. Lord, I come, Lord, confess, I'm weak, I find my rest without you. Shatapoya. Yes. We shall talk. There are so many things that are racing in your mind. Lord, I need you. Oh, I need you. Every hour I need you. My word defends my righteousness. Oh Lord, how I need you. Lord, I need you. Oh, I need you.
Turugame ithuothe tutongorio. Ameniweka huru kwa sababu tumewekwa huru katika jina la Yesu. Ameniweka huru. Let us all dance because we have been set free in Jesus' name. Ameniweka huru. Sing it as you mean it. We are free in Jesus' name. If you want to come in the front, you can come in the front. We'll sing. Ameniweka huru. Ameniweka Huru kweli. Aibasa suya. Kwa msalaba nimepata kutoka giza ya wokovu. Nimeokoka na furahi, na dhambi zangu zimetoka. Nataka kumtumikia Mwokozi wangu siku zote. Nimeokoka na furahi, na dhambi zangu zimetoka. Nataka kumtumikia Mwokozi wangu siku zote. Shangilia huyu Yesu. Nilifungwa sana kwa minyororo ya shetani, nikamwendea Bwana Yesu akaniweka huru. Haleluya, Nimeokoka na furahi, na dhambi zangu zimetoka. Nataka kumtumikia Mwokozi wangu siku zote. Nimeokoka na furahi, na dhambi zangu zimetoka. Nataka kumtumikia Mwokozi wangu siku zote. Ona siku moja nitafika mbinguni kwake Mungu wangu, milele nitamhimidi na kumwimbia kwa shukrani. Nimeokoka na furahi, na dhambi zangu zimetoka. Nataka kumtumikia Mwokozi wangu siku zote. Nimeokoka na furahi, na dhambi zangu zimetoka. Nataka kumtumikia Mwokozi wangu siku zote. Neema kubwa nimepata, kuacha njia ya mauti na nguvu ya wokovu zanichukua siku zote. Nimeokoka na furahi, na dhambi zangu zimetoka. Nataka kumtumikia Mwokozi wangu siku zote. Nimeokoka na furahi, na dhambi zangu zimetoka. Nataka kumtumikia Mwokozi wangu siku zote. Nimeokoka na furahi, na dhambi zangu zimetoka. Nataka kumtumikia Mwokozi wangu siku zote. Nimeokoka na furahi, na dhambi zangu zimetoka. Nataka kumtumikia Mwokozi wangu siku zote. Shangilia Hallelujah, hallelujah, Amen, amen. hallelujah.
siri ya machozi haya ni wewe wajua, siri ya machozi haya ni wewe wajua, siri ya machozi haya ni wewe wajua.
we munene Ngai wa matu-inĩ, we munene. We mutheru Ngai wa matu-inĩ, we mutheru. Wabarario Ngai wa matu-inĩ, wabarario. Wabarario Ngai wa matu-inĩ, wabarario. We monene Ngai wa matu-inĩ, we monene. Wabarario Ngai wa matu-inĩ, wabarario. Weke hoti Ngai wa matu-inĩ, weke hoti. Weke hoti Ngai wa matu-inĩ, weke hoti. We moigwa Ngai matu-inĩ, we moigwa Ngai wa matu-inĩ, we moigwa. Thank you so much. Andũ amwe no makorwo matiuma na cash na nĩ ũkwenda kũheana. Ũngĩkĩra namba ĩno thimũ-inĩ yaku no ũheane nayo. That is 206-712-6775. I will repeat, 206-712-6775. No hũthĩre zero kasha ndĩraruta wĩra. Ũngĩkorwo nĩ ũkũigua nĩ ũkwenda gũkua mũrigo wa kũheana. Na rĩu nĩ twarĩkĩrĩria mũcemanio witũ na twĩna irio na twĩna cai. Koguo please ndũkoime haha ũtarĩte kana ũtanyuĩte please, tondũ irio icio iharĩrĩirio nĩ tondũ waku. Na guo mũthenya wa rũciũ tũtikarĩkia thaa ta ici, tũkarĩkia thaa thita. Na rũciũ kwĩna a session njega mũno ya praise and worship. Twetereire tũgĩe na breakthrough na Mwathani. So please tomorrow come lady at least to finish around midnight. We are starting at 12. Please tũngĩkinya 3 nĩ wega. Tukanjĩrĩria 3 no nĩ tũkagĩa na kaburi hikani tũcoke tũgĩe na that time of praise and worship. Kei tũhoe. Mũthingu thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesu Kristo wa Nazareth nĩ twacokia ngatho tondũ nĩ ũkoretwo hamwe na ithuĩ. You have confirmed that Lord, you are there in this plan, O Jehovah God. It doesn't matter what the devil was trying to do. What we know is that, Lord, you have visited us. And we believe that we are not going to leave this place the way we came. Jehovah God, it is our prayer that you may kill the Uzziah in our lives. Whatever kind of Uzziah, we surrender it to you, Lord, in the name of Jesus Christ. Nĩtwagũcokeria ngatho nĩ arĩa wahonia. Nĩtwagũcokeria ngatho nĩ arĩa wagarũrĩra mĩtũrĩre. Thengiũ tondũ nĩ woka ũhũthĩrĩte ndungata yaku ya mũndũ wa nja Mwathani. Ithe witũ nĩ weka ũrĩa tũtekwĩrĩgĩrĩire. Na rĩu tũkũinũka tũkiugaga Ngai ũcio weka ũmũthĩ rũciũ ageka manene thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesu Kristo wa Nazarethi. Mwathani nĩ twahoya harĩa Apostle Kimani arĩ wĩke magegania Mwathani. Jehova arĩa me mũcemanio-inĩ ũcio mainũke makiugaga nĩ mona Ngai tondũ nĩwe wĩtanĩte mũcemanio-inĩ ũcio mũthamaki.
ona rũciũ mwathani harĩa magacemania Jehova twahoya ũgakorwo ũkinyĩte mbere nĩgetha ũgeka manene. Nakĩo gĩikaro gĩkĩ mwathani nĩ twahoya roho waku mũtheru ndakoime kĩo, tũgĩũka rũciũ tũgakora roho aharĩrĩirie nĩgetha gũgekĩka manene, na ũkarehe arĩa ũthurĩte agũka mũcemanio wa na arĩa ũthurĩte magathiĩ kũrĩa kĩmania gakorwo no tũgagũcokeria ngatho. Thengiũ nĩ tondũ wa iheo ici ciaheanwo nĩ andũ aku mwathani, nĩ twahoya cirathime no ciamũre nĩgetha ituĩke cia kũrutithio wĩra wa kũgocithia rĩĩtwa rĩaku. Na rĩu arĩa maheana Jehova marorathimwo, arĩa maruta taithi ciao ro monekanĩra, arĩa ma plant seed gĩkongona-inĩ gĩkĩ na ũndũ wa wĩtĩkio mbegũ icio iromera tĩri-inĩ ũrĩa mũnoru na icoke iciare maciaro mĩtũrĩre-inĩ yao, na mĩtũrĩre yao ĩcenjie thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesu. Mwathani ta roraya nĩ matigire mawĩra mao Ngai, amwe mahoete rũtha rwa kiumia gĩkĩ gĩothe Jehova. Ndagũthaitha convention ĩno yathira ũmatũmĩre o mũndũ mũraika wa irathimo ciake thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesu. Jehova ndagũthaitha ũmekĩre maũndũ makĩrĩte marĩa manegaĩra mbere, magegie Jehova, mahe thĩva mawĩra-inĩ mao, ũmahe thĩva biacara-inĩ ciao, ũrathime ciana ciao Ngai. Arĩa mena ciana inyuaga bangi itige kũnyua, arĩa mena ciana imathĩnĩtie mwathani kuma rĩu thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesu Kristo mahũrĩrwo thimũ ciana icio igarũrũkĩte thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesu Kristo. Arĩa mena athuri mwathani maturĩtie ngoro ciao ũmagarũrĩre athuri, arĩa mena atumia maturĩtie ngoro ciao ũmagarũrĩre atumia ao. Na rĩu Jehova tũkĩrĩkia convention ĩno mũthenya wa Sunday tũretĩkia Jehova tũtigacoka gũkorwo tũhana ũrĩa tũrarĩ, tondũ kwĩ maũndũ merũ ũgwĩka mĩtũrĩre-inĩ itũ, na nĩ twagũcokeria ngatho tondũ twĩna gĩa kũrĩa. Naiba sasa hararu kuacha njia ya utumwa, nimeokoka na furahi, na dhambi zangu zimetoka, nataka kumtumikia Mwokozi wangu siku zote. Nimeokoka na furahi, na dhambi zangu zimetoka, nataka kumtumikia Mwokozi wangu siku zote. Nimeokoka na furahi, na dhambi zangu zimetoka,
nataka kumtumikia Mwokozi wangu siku zote. Nimeokoka na furahi, na dhambi zangu zimetoka. Nataka kumtumikia Mwokozi wangu siku zote. Nimeokoka na furahi, na dhambi zangu zimetoka. Nataka kumtumikia Mwokozi wangu siku zote. Nimeokoka na furahi, na dhambi zangu zimetoka. Nataka kumtumikia Mwokozi wangu siku zote. Yahweh ni Mungu, Yahweh ni Mungu, Yahweh, Yahweh ni Mungu, Yahweh ni Mungu, Yahweh ni Mungu, Yahweh watawala, Yahweh Jehova Jireh, Yahweh Jehova Nisi, Yahweh, Yahweh ni Mungu, Yahweh, Yahweh ni Mungu, Yahweh, Yahweh ni Mungu, Yahweh, Yahweh ni Mungu, Yahweh, Yahweh, Yahweh ni Mungu, Yahweh Jehova Nisi, Yahweh Jehova Jireh, Yahweh Emmanuel, Yahweh, Yahweh ni Mungu, Yahweh.
Mwokozi atanitosha. Kwake Yesu nasimama, ndiye mwamba ni salama. Kwake Yesu nasimama, ndiye mwamba ni salama. Hukumuni nina amani, nikivikwa haki yake, sina hofu mbele zake. Kwake Yesu nasimama, ndiye mwamba ni salama. Kwake Yesu nasimama, ndiye mwamba ni salama. Nategemea daima, yote chini ya kisha, Mwokozi atanitosha. Kwake Yesu nasimama, ndiye mwamba ni salama. Kwake Yesu nasimama, ndiye mwamba ni salama. Nina amani, nikivikwa haki yake, sina hofu mbele zake. Kwake Yesu nasimama, ndiye mwamba ni salama. Kwake Yesu nasimama, ndiye mwamba ni salama. Sondoka nategemea daima, yote chini ya kisha, Mwokozi atanitosha. Kwake Yesu nasimama, ndiye mwamba ni salama. Kwake Yesu nasimama, ndiye mwamba ni salama. Jehovah the final say, the final say, Jehovah the final say, Jehovah turns my life alive, Jehovah turns my life alive. He makes a way where there is no way. Jehovah has the final say. Who has the final say? Jehovah turns my life around. He makes a way where there is no way. Jehovah has the final say. Who has the final say? Jehovah has the final say. Jehovah has the final say. Turns my life around. Jehovah turns my life around. He make a way where there is no way. Jehovah has the final say. My life around. Jehovah turns my life around. He makes a way where there is no way. Jehovah has the final say. The other God, we are the works of man, but you are the most high God. There is none like you. The other God, we are the works of man, but you are the most high God. There is none like you. You are the most high God. You are the most high God.
Most High God. You are the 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 Most High. You are the Most High God. Hallelujah.